10, exponentielle, 17, 28, wow, ça monte, ça monte vite, 41, wow, le double. Sakite, sendite. 63, Mohamed Ba, premier commentaire, welcome back, yeah. Alon Gori Diallo, o ɗo, ɓe ɗo waɗa photo, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. En attendant, mi profita ɗo, mi yewta ɗo piiji ɗiɗi. Ara non e majji, mi humpondiri e woɓɓe hankin. Ɓe tawata eɓe mari banndiraaɓe, jaajiraaɓe maɓɓe, wonɓe senngo Senegal. Ɓe tawata, mi anndaa taw si ɗon nande lan, est-ce que ɗon nande lan moƴƴa? Ɗon nande lan, ɗo yiide lan kadi. Anndi ɗum ɗon ɗo yiide lan, c'est sûr, mais est-ce que ɗon nande lan? Abdoulaye Diallo, Hamidou mo Mariam Balde, wow, c'est les comptes love. Tambo mo Tambo Diallo, je t'aime mon frère Mamadou Wuri Ba. Je vous aime aussi. Ba mo Samba. Diasi Diallo, assalamu alaikum frère Tola, wa alaikum salam, ok. Alpha Bébé TLS, oui, oui, ok. El Hadj Oumar Balde, siraaɓe amen inni, oui, ok. Ɓen banndiraaɓe maɓɓe wonɓe senngo Senegal no mari club d'écoute, ɓe ndaaray lan. Tout d'un coup, tawi si ɓe naɓanaama vidéo janni, ɓe waawataa lan ndaarude. Ɓe créé compte keso, tawi ɓe waawataa lan ndaarude. Heureusement, ɓe miñiraaɓe maɓɓe wontirɓe senngo Amérique du Nord ga, humpondiri an. Ɓe ni wo, ay, ɓe mari problème e jaaja maɓɓe e groupe mum on alaa waawde lan ndaarude. Mais ɓay ɓe explique, ɓe inni wo ɓe créé compte ji kesi, ɓe alaa waawde yi'ugol lan. Mi anndi problème on, mi tanƴinii de honto problème on, kon ton hakke ɗe woni. Mi yewtidi hankin, quelque temps ado mi waɗde live on. Ɓe sifanii lan ko honɗum woni e waɗude, c'est que ko ƴen jaajiraaɓe maɓɓe ɗon, e ɗimmooɓe muuɗum, ndaaray lan moƴƴa, ko min woni ko ɓe waawata humpitorde, ko woni e feƴƴude kon Lagine, ko woni e feƴƴude kon e hoore winndere nden. Donc haray si no woodi ko mi waawata waɗude, ko mi wallata ɓe, haray mi waɗu. Ɗon e ɗon, puisque miɗo duwa naatude fuɗɗagol live on, min ni ɓe jooni mi ndaaray ko mi waawata waɗde kon. Immédiatement, mi naɓani message wonɗo on gérude page ji ɗin. Entre temps, min ɓe addanan capture d'écran compte jaaja maɓɓe on. Tawi mi wowlanii ɓe déjà ko mi tanƴini ko min ni, ah, si tawi ɓe inni compte ji goo, min hara ɓe bloka, ɓe inni wonoo ɓe créé compte keso. Min ni toujours est-il que si tawi ko information ji gooti ɗin ɓe utilise, ɓe waawataa yiide. Min miɗo tanƴini haray ɓe alaa photo ka compte maɓɓe. Effectivement, ɓay ɓe addani lan capture d'écran on, tawi innde maɓɓe nden, compte maɓɓe on alaa photo. Hiɗon annditi ɗo balɗe, lebbi, jonte ɓaawo ɗo nun, min inni non kala aboniiɗo e page on, mo tawata waɗaa photo, waɗee photo. Nden miɗo wowla ɗo wonde wattantaake mi anndaa yila e si tawi ara yewitete. Ɓen ɗon, par exemple, hari ɓe bloka, pourtant le fus ɓe waɗa. E mi yeetike on ko Russijo woni e gérude ɗi page ji. Je devais pas le dire, je devais pas le préciser. Ko anndingol on hinaa e Africain jo sakko wona, o ndaara e innde maaɗa nden, o ndaara e yeeso maaɗa ngon, o inna o yurmete oɗo, o waɗa e oɗo ko boni. O anndaa o tefa, ko consigne ji o jonna. Kala on compte tawɗo ko keso, mo tawata ko créaɗo kesun, alaa amitié, ɓe jaɓata, il est bloqué. Parce que troll ji ɗin koye ɗiɗo woni. Compte wonɗo verrouillé, il le bloque. Parce que ɓe anndaa ko non o bloqué, o verrouillé. Compte mo tawata alaa photo, il le bloque. En fait, ko ɗum woni ko tawata kon raisonnement on. Na algorithme woni e gérude, kono ko neɗɗo tawɗo ko wawɗo wa an, wawɗo wa mon. A créé compte. A ƴetti tamma on, a waɗi innde maaɗa. A naadi information ji ma, si ko numéro téléphone créirɗa, si ko compte email créirɗa, ko waɗɗa o, a ƴetti do e nder saa'i maaɗa on, a suɓike tawegol e o aduna wi'eteeɗo aduna Facebook. Facebook non, e anglais, face ko yeeso, book ko livre, ko deftere. Ko ɗum woni ko nden deftere nde geeci yimɓe ɓe woni e mum. Moƴƴinoo ɗon ko kamɓe janngooɓe e université, tawi mo faalaa waɗude nden deftere nde tawata si a udditii nde wa album photo, a yi'ay yimɓe ɓen, yi'a kadi ko honɗum woni alhaali maɓɓe. Wano par exemple, jannguɓe université goo ton, hara si woni duuɓi 5, innegol promotion kaari, promotion kaari, a yahay ɗon tun yi'a. O suka inneteeɗo ɗo Mark, ko ɗon o fokkintini faale makko nden, ko ɗum ɗon o wonnoo waɗude. Donc, Facebook, sa suɓike naatugol Facebook, suɓo, a suɓoto photo. Ɗum no wayi wi'ugol miɗo yaade ka caangol, kono mi memataa ndiyan ɗan. Ko non nanditi. Jooni non miɗo anndi woɓɓe tawɓe haray ɓe buumii, ɓe yiɗaa yo yeeso maɓɓe yaltitu, ɓe yiɗaa foto, ɓen no woodi. Kono musiɗɗo, naa foto maa on tun innaa yaa waɗu. Waɗu foto dammol, waɗu foto mbeewa, waɗu foto suudu, waɗu foto otowal, waɗu foto ko waɗɗaa o. Kono yo wonu foto pirinti no woodi ka compte maaɗa. Et d'ailleurs, comme e meɗen woni alaa fewndo carte d'identité. No waawi wonde goɗɗo alaa passeport, kono alaa carte d'identité. Mi sikka hannde ɗo ka saa'i mo fewndiɗen ɗo, on mo alaa ɗum. Mi sikka. Parce que ka yaaɗaa o, ɓe lanndoto ma, ya addu pirinti ma, ya addu mbodo ma, ya addu ka yiyetee anndee ko an woni hombo. Donc, encore une fois, miɗo jaɓi ko suɓiɗon ko wondema on faalaaka yiyeede. Miɗo jaɓi. Ko mo kala no suɓori. Kono sa suɓike naatugol e nder o aduna wi'eteeɗo Facebook, a suɓike kadi ƴettugol kala ko iwtiri ɓaawo muuɗum. En quelque sorte, a jaɓi, a siiñi wondema mi ƴetti. Parce que ko annditeten, ko compte ni. Ko no wayi wa si a waɗi carte d'identité, si ɗa ƴawde ka oto, fii sa hewti e barrage yo ɓe identifier. Donc ɗum ɗo fof ko mi faalaa wi'ude, jaɓee waɗugol fotooji e compteji mooɗon ɗin. Bus, parce que ɓe inni ko compte maɓɓe on kamɓe, ko on ɗon mi waawi ittude. Mais ko njelo woni ɗimmooɓe maɓɓe tawɓe ɓen ɗon débloquable. E kadi hay créoyɗaa compte goo, si a naadii tun informationji gooti ɗin, fahin haray ɗa woni bloqué e compte on. A yi'ataa. Jooni non haray ɗon faalaa lan humpitaade, ɗon faalaa humpitaade ko fewndi kon ka aduna. Mais on faalaaka yo fotooji wonu ka compte mum. Est-ce que haray on alaa men tooñude seeɗa? Est-ce que haray on alaa tooñude tigi alhaali on no woni on? Donc jaɓee, innaaka ko foto mon onon. Waɗee foto wonɗo o, no mi wiiri non, waɗee hay si ko foto leggal. Daree kiron leggal foto. Waɗon ngal leggal ɗo si on faalaaka o mbodo mon yo yalti. Ndaaree ñaariiru, ndaaree kullun, ndaaree otowal, ndaaree ko waɗɗo o. Ƴettee fotooji yimɓe, star ɓe no woodi ɗum no ɗuuɗi haa tawɓe kañum yeeyi fotooji mum. Ƴettee ɗi waɗon. Waɗee foto leydi mon ndin, waɗee foto drapeau mon, waɗee ko waɗɗo o. Kono yo on ƴettu acciton ɗum ɗo ni fus alaa ton. Haray ɗum no wayi wa si ɗa jooɗodi e goɗɗo mo tawata a anndaa ko kulli, a anndaa fus, fus a anndaa fii mum. Donc trollji ɗin koye ɓee ɗo jeyaa. Ko ɗum waɗi on les bloque. So on faalaaka no retrouvaade ɗo, ɓay men wowluno tawa ɗo men waɗude, men inni. On jonnaama haa ñalaande kaari. Kala mo waɗa foto, waɗee foto nani. Ɗum e ɗum mum happo on ɓay hewti, men puusiti mo kadi, men dirniti mo yeeso. Fii yo waɗu fotooji. Donc, ni ɓe waɗi pause taw. Mais ñande kadi ɓe artiti, ɓe nangi kadi blokugol abonné ɓen fof kadi. Vous allez de nouveau vous retrouver dedans. Ɓay mi waawataa innude ɗo non mi nanga wi'ugol yaha e kon. So on anndu ko guluuji njelo ino bloka e ɗi kontiiji. On tawa ino ɗuuɗi haa feƴƴiti. Guluuji min ni. O page mo moni e yewtude ɗo fii mo mari 119 000 abonnés. On 119 000 abonnés. Sa inni a yaha e ɓee ɗo fof gooto gooto ɗaɓɓitaa ɗin kontiiji fof ɗi alaa foto. En quelque temps haray a waawi blokude yimɓe buy. Kono ɓen ɗon on 119 000. Guluuji 119. Guluuji 110, ko ɗum, guluuji 119. Ɓee ɗoo fof hino abonné e compte gooto. Jooni non wi'en wuluure. Nde wuluure ɗon wi'a 119. Ɗum no ɗuuɗi, han? Ɓee ɗoo non fof, si tawii onon on ronku ƴettude ɗon foto on goɗɗo waɗon, haray no metti fiya. Ça, c'est un. Deuxièmement, en attendant, en timminde 1000 personnes non e invité jo meɗen on, déjà 9 minutes. Mi yiltito e yewtere nde mi waɗi hanki nden. On anndi hanki min ni, mi accantaa goɗɗo audio. Min ni kadi mi jaɓataa ko mi jonnaa. Haa mi ƴettori misal conci. Min ni, par exemple, sa waɗanii lan conci, mi ƴettataa. Mais mi annditi, no woodi waɗanɗo lan ɗum. Jooni non, ko honɗum waɗi si mi ari mi waɗi nde yewtere? Ko honɗum waɗi si mi yewtiri ɗum ɗoo ni? Ko honɗum waɗi, par exemple, min ni, mi jonnataake mbuuɗi, mi jaɓa, mi jaɓataa. Wota gooto kadi waɗana. Mi yeetike on kala ko mi woni e waɗde e ɗii live ji ɗoo, haray no woodi ko honɗum mi woni e waɗirde. Si kala neɗɗo on yeggitay. En fait, ko honɗum wonnoo fondo an ngon? Ko anndingol on ngoo cippiro ɗoo ngo tawata ngo fuɗɗinoke gibi 2010. Wonande annduɓe ɓen hara ka yiltitagol. Gibi 2010 haa heɓi hannde ɗoo ko duuɓi 14. Gibi mi yaltitani on ka kene ko duuɓi 4. Gibi annduɗon lan 2020. Jooni non ɗii duuɓi 14 haa hewti ɗoo, yimɓe woodii tawtuɓe ngoo cippiro. Tawɓe woɓɓe ko gibi ka fuɗɗoode, gibi terlen mi fuɗɗii 2010 on, min fuɗɗii wenjude, min fuɗɗii yewtude ko tawata hakkille amen fotti. Gibi 2015, min fokkintini ko min fokkintini ɗoo kon. Woodi yiltiiɓe, woodi nannguɓe laawol goo, woodi kañum kadi keso arɓe. Kono ko honɗum woni ko tabiti gibi men fuɗɗii ngoo cippiro? Himeɗen waɗi ka hakkil amen kon ko men faalaa senndodude e mooɗon ɗoo. Piiji tati. Go'o, naa ɗuuɗugol yimɓe ɓen waɗata cippiro ngon. Ɗiɗi, en waawataa fottinde jamaa on fow. Yerɓe faamotirɗaa ɓen, yaadu e maɓɓe. Jooni non, wooday ɓe faamotirɗaa e mun, yaha e maɓɓe haa e nokku, tawa laawi mooɗon serti. Ta nanngu wi'ugol accitiray cippiro ngon fii ɓen ɗon laawi mon serti. Wota ɓe felu ɓe, ta felu ɓe kadi. Jokku an ka wonɗaa kon. Tati, ta en sikku ko mbuuɗi waɗata ngoo cippiro. Fii honɗum? Ko parce que buy e men hino nanngude fergol wi'a, ɓee njulaaɓe alaa en wallitaade, ɓee ɗoo alaa en wallitaade, ɓee politicien ɓe alaa wallitaade. Ko ɗum non addi mi hankin ka live ɗoo. Anndingol on, menen ko wakkilaare amen nden. Ko mbuuɗi amen, mi woni e waɗirde ngoo cippiro haa hewti hannde ɗoo. Mi yewtidi e goreejo an innuɗo lan woo, naa fow faamirta yewtere an nden no mi yewtirta non. Donc, haray himo yiɗi yo mi accu wi'ugol piiji ɗiɗi, wa'ugol wa si awa haray mi mabbinay woni fii an, nde miɗo yewta. Ɗimmel muuɗum, wota mi nanngu wi'ugol daande dow miɗo waawi townude junngo, wondema gooto wallitaaki min. C'est vrai, min ko yewtere an nden mi yewti. No yimɓe ɓen faamirta non, mi alaa feere fii muuɗum. E ko gerɗaa woo yimɓe ɓen heɓay ka ɓe wowla. Ko mi woni non e siforde ɗum ɗoo, naa justifiewagol mi woni e waɗude. Ko expliquegol. E maana, naa argol inna yimɓe ɓen awa jooni accanee lan ko mi waɗi kon, mi falji, mi tuubi, mi waɗi, naa ɗum. Parce que ka faamu an, mi bonnaali e yewtere. Ko ka faamu no gasa haray woni goɗɗum naati nder ton ko tawata woɓɓe faamaali, ko ɗum le mi torotoo. Ko mi faandi e yewtere nden, si on sikkii ko maa yimɓe ɓen walla on si waɗon ngon cippiro, on habboto haa aduna on lanna, hara on heɓaali on walloowo. Immanee hoore mon, wakkiloroɗon wa si ko onon tun. Wota on habboyo goɗɗo wallu on, waɗanee cippiro ngon hoore mon, ƴettee ko marɗon kon gollitiron. Ko ɗum mi faalanoo wi'ude ɗoo, wondema haa ka men fewndii ɗoo, men heɓaali walluɗo men. Ko menen ɓee tawɓe ɓen mo kala e yer feere muuɗum nden ƴetti jonnindiri juuɗe fii yo ngo cippiro ɗoo yo ngo yahu. Jooni hara en ƴettu tun ɗii duuɓi 4 sakkitorooji ɗoo. Annditon ɗoo men fuu ko yahooɓe golla arta. Ko marɓe nawnuɓe, ko marɓe nawnooɓe, ko marɓe sonjaaji, ko marɓe kala ko innetee neɗɗo no mari. Kono ɗum ɗoo haɗaali men ngo cippiro yo ngo yahu. Ko mi faalaa non ko en yi'u ɗum ɗoo faamen mo kala ka woni ɗon annda, woɓɓe ina wowlude inna, toola oo, ko kaari woni mo e soutenude. Wonde ɓe inna ko UFDG. Wonde ɓe inna ko militant ɓe UFDG ɓe. Wonde jooni ɓe inna ko RPG. Wonde ɓe inna ko Alpha Condé. Wonde ɓe inna non ko lobbyji. Wonde ɓe inna ko, au contraire, ko menen woni e ƴettude mbuuɗi amen yoɓa ɗum ɗoo fof. Donc nde yewtere ɗoo, ko argol non précise anndina, no woodi wi'eteeɗo Wuuri Boutique, jooɗiiɗo Côte d'Ivoire. Mi yiltitotaako histoire on ko honno o yiidiri e kotiraawo an, mo mi huwwondiri e mo moƴƴa, e ko honno kañum kadi pooɗondiriraa haa o addani mi completji ɗiɗi. Ɗum ɗoo ko wota o nanu nde yewtere ɗoo o sikka haray kon ko waɗanimmi ɗon mi yeggitii ma ɗum haray mi dullanii. Seytaane on anndi o lanndaaki saabiwal, ko o lanndi ko ya hollu mo tun dambugal ngal. Ça, c'est un. Deuxièmement, no woodi ɓen faalanooɓe humpondirde e an. Fii yo ɓe jonnan ko tawi ɓe faala wallitaade FRAPP on. Ka yewtere an kadi mi innuno, gooto kadi alaa e nder entourage on mo jonnataa goɗɗum adda hewtinammi. Mi jaɓataa. Miɗo annditi non on ɗon goɗɗo fuɗɗino mo jonnude goɗɗum ko ara hewtammi. O inni mi jaɓataa, mi salotaako. Kono on mo mi anndi ɗon, o jaɓataa kanko ko o jonnaa kon. Ɓe pooɗondiri ɗon haa on inni finalement jooni mi jonnay yo wattu ka cippiro mon ton, wattee ka lutte. C'est-à-dire, birooji FRAPP ɗin hino woodi France, no woodi Suisse, no woodi Allemagne, no woodi un peu partout, no woodi Sénégal. On ɗon non ko o humpondirɗo e goɗɗo ɓen responsable ɓe ɗin birooji. O faalanaa lan hewtinde goɗɗum, min ko mi duwaa henndaade. Finalement, kon ko o faalaa lan hewtinde ɗon, jonnaa on ɗon, wattaa ka nder kees, kon ko FRAPP o woni e cippirde fii mum. Mi sikki sifa ɗii ɗoo waɗi wa deux, trois fois ou quatre, si ɗuuɗi, ha. Je me rappelle pas trop exactement. Kono oui, effectivement, woodi ɗii kaaji. Ko wota ɓen nanoy ɗun, sikka awa ɓe jonni on tigi ɗi mbuuɗi, on détourni. Kono min, Toola, mi yaali ɗi mbuuɗi. Mi ɗaɓɓaa kadi yi'ugol ɗi mbuuɗi. Mi torike non Alla ɓen kon ko ɓe waɗi ɗon. Yo Alla waɗan ɓe sadaka jaɓaaɗo. Annuyee mo ɓe anniyi on. Ɗuuɗi fanɗi kon ko ɓe waɗi ɗon. Alla kañun ko woni e yiide ko annuyee maɓɓe on. Alla yo ɗun ɗoo battin, lontina miliyonji ka iwi ɗon, waɗa kañun kadi barki e kon ko ɓe anniyi ɗon, sabu ɗun ɗoo ɓurta kañun kadi heɓude doole. En d'autres termes, ko mi faalaa wi'ude, ngo cippiro ɗoo, naa yen ndaarir ngo sengo wi'ugol ko mbuuɗi maa ɗuuɗugol. Sen ndaaririi mo sengo ka mbuuɗi maa ɗuuɗugol, ɗin mbuuɗi warin ko ɗin wonde waddata. Kala ka mbuuɗi yollii, yimɓe ɓen ɓe yi'ay mbuuɗi ɗin, ɓe ugginoo e ɗii ɗoo, ɓe yeggita ko woni kañun kon. Seytaane naata nder ton, ɓe haɓa. Ko ɗun waɗi si men faalaaka e mbuuɗi yollo e ngo cippiro amen. Ko ɗun ɗoo men waɗani ɗun. Naa mawnintinaare, naa wawgol amen. Si mi innii on ngo cippiro ngo muusa, ngo lahintaa, ngo tampintaa, haray mi fenii. Si mi yeetike on, fewndo mi fuɗɗii ngo cippiro, ko mi joginoo, e hannde ɗoo ka mi jogii, on taway ngo cippiro ngo muusi moƴƴa non. Kono ko nii waɗoowo sifa ngo cippiro, Mahatma Gandhi yewno haa o fermi cabinet makko avocat o. Yehi haa conci makko o seedi e mun, tawi hannde kadi ko waanaare o heddori. Martin Luther King pareil. En yewtataa kan fii Nelson Mandela, duuɓi jelu o waɗi e kaso. Ɓee ɗoo fow cippiro ngo ɓe nangi woo, cippiro lahinay, ronkinay, kof, yahay haa ronka. Ronkere nde ɓurataa heɓude nden non, naa ronkere ɓanndu nden. Ko ronkere hoore nde heɓataa nden. Tuma yawɗaa haa tawi wa'ana maa ɓee jamaa inna ene, est-ce que ɓee ko mi woni ɓe wowlande kon no nanude? Est-ce que ɓee yimɓe naa kaaƴe mi woni e yewtude? Maa wonde ɗi ɓe waɗay maa, ɗi ɓe tukkay maa, ɗi ɓe fewtinay maa, wonde sa ndaarii ɗii ɗoo a wallinay cippiro ngon. Justement non, ta ndaaru ɗii ɗoo. Annditu ko hoore maa wonɗaa e waɗande taw ngo cippiro. Annditaa kañun kadi kala ko memminɗaa fii Alla, memminɗaa fii jamaa, a heɓay tampere mun. Ɓurooɓe ma non tampinde ɓen ko ɓen ɓe wonɗaa dartanaade. Ko ɓee ɗoo ɓurata ma tukkude, ko ɓee ɗoo iwtirta ɓaawo maa, ɓay ko ɓaawo maa ɓe woni anɗa cippirande ɓe, ko ɓee ɗoo ƴettata laɓi cukkira ma ka ɓaawo, barmina ma, bonna fii maaɗa. Donc, haray ko ɗun ɗon mi faalanoo yewtude hankin ka yewtere, naa mawnintinaare, naa townugol, ko fii hollugol on wonnema ngoo cippiro ɗoo, si men habborno yimɓe maa hara ko mbuuɗi men hoolorno, haray no men darinoke. Men immi, men wakkili, men faala onon kadi mo kala e mon ka wontirɗo yo immo wakkiloro ni. Donc, deux choses fii raɓɓinɗingol ɗon. Oui, woodi on waɗanɗo lan, ko tawata miɗo annditani mo. Mi arno kadi mi waɗi ɗoo sennduduɗe rowani, binde e juldeere nun, ɗin completji ɗi o waɗi ɗon. Mi waɗori kadi on publicité ɗon, parce que ko woni e moƴƴinde kon, c'était de la qualité. O waɗiranaa lan fii yo mi yewtu fii makko. O faalanoo kay kadi hay yo mi yewlu fii muuɗum few, ɗun ɗon kadi miɗo anndi mi ɓeyta ɗoo. O waɗiranaali lan fii yo mi immo mi wowla fii muuɗum. Ko ɗun kadi woni tawa goɗɗun ɗun justement ko mi jaɓiri kon kadi on kotiraawo an kañun kadi addi ɗun ɗon. Ensuite, ɓee waɗuɓe ɗun ɗon jonni, ɓen responsable ɓe non, yo ɓe fellutu wondema ko ɓe jonni kon hewtoyi. Hakkunde amen nunɗal no woodi, yimɓe ɓen hinaa mbuuɗi ɓe woni e cippirande. Au contraire, ko mbuuɗi maɓɓe ɓe woni e ƴettude ɓe waɗa, et je suis très reconnaissant e maɓɓe ko ɓe woni e waɗde ɗum. Mi torike Allah yo Allah waɗan ɓe ɗun ɗoo sadaka jaɓaaɗo, yo Allah waɗan ɓe ɗun ɗoo njoddi aduna e laahara, yo Allah sabinɗin ɗun ɗoo kutu heɓo ko wonɗen cippirde kon, yo Allah dandu seytaane yollaade hakkundeeji meɗen. Amin ya rabbal alamin. Hay ko ɗun ɗoo mi faalano fuɗɗorde yewtere nden. Inviteejo meɗen on ko fii yewtugol en hannde ko fewndii kon senngo France. No woodi ɓen faalaaɓe waɗde activité, mo mi fuɗɗinoo yewtude hankin fii muuɗum. Rapidement, mi yewtuno hankin ka annonce ji, goɗɗum ko tawata haray mi wowlaano fii mum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه أهو إلا ذكر للعالمين. ما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، ولا يفلح الساحر حيث أتى. وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين، إنا كفيناك المستهزئين، إنا كفيناك المستهزئين، والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Très chers téléspectateurs, kala wonɓe e ndaarude en ɗo, mi anndintina ɗerol ngol ko innetee ko Toola Tengela. Ngol tawata hannde ɗo hiɗe werni ɓe wiyetee ɓen Ido et la diaspora africaine, o yiɗe déjà ɓe yaltiti ka ɗerol meɗen ɗo. Ko ko wonɗe waɗde ɗo kañum kadi no synchronisa e page maɓɓe on, kamɓe kadi kala wonɗo kadi no abonné e page maɓɓe on, waawa yiide ko ɓe no yewde ɗo kon. Hannde ɗo hiɗen mottondiri e maɓɓe ɗo, hiɗen weltanii ɓe kadi taw ko tawata kon tuma nodduɗen ɓe wo ɓe noototo fii kala senngo Europe niɓɓini moƴƴa non. Anndintinen hannde ɗo ko alati hawrituɗum 24 ndu lewru novembre 2024. Hiɗen anndi non, hiɗen fokkintini ɗo goɗɗum ko tawɗen en wi'i ɗo e nde hitaande ɗo lannude, haray ko laamu kesu wonɗen e yewtude fii muɗum. Justement, ɓee ɗo non hiɗon anndi ɓe, hiɓe tawa e ɓen ɓurɓe dartanaade en. Mi anndaa haray hito ngon écho no waɗde seeɗa, kono haray, parce que mi anndaa si mi yii commentaire woɓɓe ɗo jooni wonɓe wiide écho no waɗde seeɗa ɗon. Nande lan taw moƴƴa, Monsieur Ilo? Oui, lan jenti. Ok, goɗɗum no crashude seeɗa ɗo, mi anndaa si ko mon e yewde ko, si ko onon ton. De toutes les façons, no mi wiini non, miɗo weltani on ɗo fota fota ko tawi kon tuma men noddi o, men waɗi on hito on noototo. Anndina jamaa on ko Ilo Ba, ko wontirɓe senngo France, ɗum ko senngo Paris, ɗum ko e nder France on. Ko ɓee ɗo woni dartaniiɓe en senngo ka Force Vive, ko tawɓe kadi ko communicant ɓe kadi kummaluuɓe senngo o parti wiyeteeɗo UFDG, Union des Forces Démocratiques de Guinée. Hannde en addii ɓe ɗo yewtidugol e maɓɓe fii ko ɓe humpitanii en ko tawata haray e ɓe sooriiɓe ɗo hino eɓɓi waɗugol senngo France on ton. Haray ko adii kon taw ko saɗi mooɗon ko tooli Monsieur Ilo Ba ka ɗerol meɗen ɗo. Merci beaucoup, Tola. Merci. Mi weltike buy invitation on. Haray mi salmini vraiment abonné ɓen fow. Mi salmini jamaa Lagine on fow. Haray ko e hoore welo welo on tigi ardata ɗo. Vraiment humpita jamaa on ko fewndii kon, surtout wano ko eɓɓaa waɗeede ɗo ɗen, France ɗo ɗen, Paris, samedi aroowo ɗo. Donc en alaa e takkagol e yahay directement e sujet on. Haray jamaa on fow ko yo anndu, haray CNRD on hino jogii gaa yimɓe wiyaaɓe wo ko Guinéen, wonɓe organisude wo waɗa hommage. Ɗum ko soirée moolanaaɗo ɓe faalaa waɗde Paris ɗo, wo ɓe waɗana hommage Mamadi Doumbouya, wo sabu ko waawi, bi o ƴetti transition on, bi o ƴetti leydi ndin, golle ko o waɗi kon, akiiji ɗi o waawi heɓude e waɗande Guinéen ɓe ɓen. Donc, on welo welo ɗon, haray Guinéen ɓe no décidi waɗangol mo ɗum ɗon ɗo. Haray non, ɓay hiɓe woowino nodditude ɗo ɗen France ɗo, ɓe ronka heɓude yimɓe buy, e ngal ɗo ɓe nodditi Europe fow. Ɗo yon kon ndaaru niide taw, mi faala e jamaa on heɗito kon kon ɗo yewde ɗon fii mum, ɓe annda on hottaaki tun. C'est sûr que ko piiwun wonaa kun senndeede, sennditee e nder plateforme ji wa waru hoore. Ɗum hino wayi wa tuma, e kono mi watta yewtirde ɗum ɗo, ɗum ɗo hino wayi wa tuma ɓiɗɗo lanɗo on ƴetti reedu, gooto suusa wowlu. Ko non ɗum wona e sownodireede ɗo, hunnduko e nowru, hunnduko e nowru, haa ɗum yani juuɗe meɗen. Ko ɗum non wonɗen heɓintinde jamaa on, ɓe nana taw format publicitaire on. Ko honɗum wona yewtireede, e ko honɗum woni ɓe heɓi, donc haray jonnon lan ɗo minute gooto mi heɓintina jamaa on. D'accord. À l'ère d'un renouveau marqué par des progrès significatifs depuis le 5 septembre 2021, il est important de rendre un hommage spécial au président de la République, son Excellence le général Mamadi Doumbouya. À cet effet, les Guinéens résidant en France vous convient à une soirée de reconnaissance en l'honneur du président de la République, le général Mamadi Doumbouya, célébrant les acquis et les avancées réalisées sous sa direction. Tous le samedi 30 novembre 2024 à 17, rue Jean-Pierre Timbaud, 95100 Argenteuil, à partir de 17h00. Au programme, Performances musicales par des artistes guinéens résidant en Europe, projection audiovisuelle sur les réalisations du président de la République, animation culturelle mettant en valeur la richesse de la culture guinéenne. Invités spéciaux, toutes les coordinations guinéennes de l'Île-de-France, Association guinéenne de Normandie, Laval, Sarthe, Le Mans, Lille, Allemagne, Genève, Suisse, Belgique, Fédération des associations guinéennes de la Loire Atlantique et Olympique Club de Tours, Communauté guinéenne de France, Benelux, Allemagne, Angleterre, personnalités guinéennes et africaines résidant en Europe. Venez nombreux pour témoigner votre soutien et votre reconnaissance au chef de l'État, son Excellence le général Mamadi Doumbouya, et célébrer ensemble les avancées de notre Guinée, terre de richesse et d'innovation. Voilà. E ko ɗum wonɗon e firtude ɗo jooni e Pulal, kono permettons lan ko mi waɗa remarque ji tati taw e o audio maɓɓe. Aranun ɗum taw format on. Ɓe waɗi vidéo mo tawi ɓe suusaali mo publiude tigi tigi, hiɓe sennditirde mo wa waru hoore. Ko ɓe innata kon sous la couverture. Ɗum ɗo taw holli la peur a changé de camp. Ɗum ɗo ko effet ko waɗɗon kon. Ko habbitinoɗon ɓe kon dansa, e ko yawɗon jiiɓoyɗon satalde maɓɓe ɗe nde ñande, ko ɗum ɗo waɗi e ngal ɗum ɗo, ko sownondirgol. On nani, meɗen faala, meɗen nodditi jamaa on, nokkel kaari nani. Kono non, naa yon anndi luttuɓe ɓen. Go'o, ɗum ɗo ko forme on. Deuxième forme on, ko voix robotisée ɓe ɗaɓɓi ko waɗana ɓe o lecture. CD on, on nanii no woni e janngirde adresse on, no woni e limtirde événement on, no woni e wowlirde nokkuure ka yimɓe woni e iwde. Pour preuve, ɓay ɓe wi'i Suisse, entre parenthèses, ɓay ɓe wi'i Genève on, entre parenthèses, Suisse, ɓe wonno wi'ude tun Genève, Suisse. Kono puisque ko robot on woni e janngude, ɗum ɗo holli ɓe heɓaani hay on suusuɗo ƴettugol waɗana ɓe tigi tigi golle ɗen. Donc, maa ɓe waɗa recours intelligence artificielle. Deux. Troisièmement, ɓe jonni programme on, ɓe inni wo des artistes se trouvant en Europe. Ɓe wowlaali homɓe. Parce que kamɓe tigi haa ka ɓe fewndii ɗo, ɓe anndaa ko hombo e hombo, ɓe suusataa parce que gooto faalaaka associé de ko ɓe woni e waɗde ɗo. Trois. Quatrièmement, ko ɗum wonno ɗo wowlude naanen fii mum, mi tawi mi jaɓan on ɗon taw yimɓe ɓen nana. Ko France wona waɗeede. France ko pays e nder ɗin pays ji Union européenne. Kono Allemagne no ton, Suisse no ton, Belgique no ton, ɗi pays ji ɗo. Fii on ɗon ɗii ɗo fow ɓe nodditii ɗi yo ɗi ar France ka ɓe woni ɗon ɓe ɓuri hooloraade. Ça veut dire, ɓe anndi kamɓe tigi jamaa on alaa jaɓude nootagol ɓe. Donc jooni koy ɓe mottinir Europe fow. Woɓɓe goo déjà iway kadi Afrique, e o événement maɓɓe ko mi humpitii kon. Woɓɓe iway senngo États-Unis, woɓɓe iwray un peu partout, fii yo ɓe heɓu no ɓe gonflira nombre on. O sorti ɗo non ko en anndin ɓe, eɗen humpitii ko ɓe woni e waɗde kon. Ndaaren non no anndidiren jamaa on kadi, hollon ɓe ɗum ɗo fow, wonndema ko signe perte de vitesse maɓɓe on. Mi waɗa ɗo non pause, mi anndina, hari ɓe eɓɓuno Canada wo ko esprit CNRD, mottondirgol e jamaa on, ɓe vanda salade maɓɓe on. Une seule sortie mo men waɗi ɗo, communiqué itta ka ministère des Affaires étrangères, wi'ugol on rencontre ɗon nattiraama yeeso, haa weetaango hannde ɗo alaa ka yewteede fii mum. Fii honɗum? Wonɓe ɓen ka nder plateforme ji maɓɓe, ɓay ɓe menaçaama wonndema ɓe dénoncete ka immigration Canada, ɓe noddindiri gooto gooto. Ɓe inni men faalaaka hootude Lagine nani, taw on defu men problème. Donc ɓe tawi ɓe alaa heɓude ɗon kadi yimɓe. En quelque sorte, ɗum ɗo ko hollugol jamaa on combien de fois si en immanike CNRD, ko jooɗiiɓe e hoore Gaara Mari Jaaw. Jooni non onon ko honɗum marɗon ko yewtoton men e ko tinoɗon e o événement ɗo, e ko honɗum kadi woni ko eɓɓuɗon? D'abord, mi faala anndinde yimɓe ɓen, ko démagogie moolanaaɗo ɓe faala waɗde. Il faut ko yimɓe ɓen annda ɗum ɗon. Donc, wi'ugol aray ɗo célébra ɗo ɗen akiiji ɗi Mamadi Doumbouya waɗi, heɓi e nder leydi Lagine. Ɗum ɗon ɗen ko fenaande e jamaa on no duwa immaade daroo daditoo. Hara na accirgol tun seeɗaaɓe. Haray moƴƴa. Donc, ɗo kamɓe ko ɓe faalaa ko image de propagande. Haray non, jamaa Lagine on kadi, ɓay haray no anndi ko e fenaande wona, ko maa enen kadi etoɗen heɓen image wona contre image. Parce que si ɓe arii, kamɓe ko salle ɓe luwi, fii ko ɓe waɗa propagande. Enen kadi, ko maa immoɗen aren, Waɗen masse moolanaaɗo, hino ɓe to, hino en ɗo. Waɗen enen kadi image men on. Si tawi ko France ma Europe ɓe faala hollude, enen kadi France e Europe hollen ɓe. Kamɓe Guinéen ɓe waɗuɓe ɗum ɗon ɓen, ko parce que ko intérêt maɓɓe ɓe jokki. Ko parce que hiɓe jonna mbuuɗi. Hinaa fii wonde Hiɗo marani ɓen non kadi message. Hiɗo marani ɓen kañum kadi message mo jonnoyton vers ka fekki. Message ji ɗin haray no laaɓi pos. Kala aroyɗo ton, o hendoto message on. Ɓay haray ko inni kanko, ko Lagine, ko jam woni ton. Menen meɗen anndi jam alaa ton. Seedee jam alaa ton, hinaa ko juuti. Ndaaren ɗo o vidéo mo 1 minute. Madame, c'est quelle classe ? Deuxième année, à l'école élémentaire Samuel Village. Les élèves sont assis même en même temps. C'est-à-dire, hino ɗo acquisji ɗi ɓe faala célébrude ɗo samedi. Wo ko Guinéen ɓe. Ko école kamɓe ɓay public ni ka ko privé? Ko école publique. Donc, ɗo ɗen e nder salle gooto, y a plus de trois, quatre classes. Fop hay jullere ko ɓe jooɗo alaa. Hiɓe yalti e leydi ndin fop hiɓe waɗde propagande. Ɗi image ji ɗo yo ɗi tawoye e ko ko eɓɓuɗon kon ɗon. Jamaa on yi'a ɗin acquisji, parce que ka vidéo nani haɓe wowlude fii forme on, fond on, hiɓe ndaari nokkuuri darnaaji ɗi tawata ko Alpha Condé waɗno ɗin initiative ji, ɓe waɗi on montage maɓɓe ɗon hollugol wo ko kañum Mamadi Doumbouya e o président Simandou mo tawata yewtoye kadi vers la fin. Ko honɗum woni ɗin kesi kadi ɗi Faseli Konaté yewti, o ari o ɓeyditi kadi e kon ko mi wolno hankin. Continue. C'est-à-dire, ɓe immiiɓe inni no organisude ɗum ɗo, ko yimɓe ɓe hulataa Alla, ɓe hersataa. Yaa wonu leydi Occident, anndaa leydi ko wonɗaa leydi maa ndin, c'est-à-dire no woodi hay classe ji ɗi anndanɗaa hoore maa ni, hay jullere ɓe alaa ko ɓe jooɗoo. Salle gooto, quatre classes, trois classes inclus dans une seule salle. Hara onon hiɗon waawi arde ɗo ɗen in non, hiɗon waawi célébrude ɗo ɗen les acquis de Mamadi Doumbouya, de la transition. Donc, e hoore ɗum kadi, ñande be ñande yimɓe ɓen no kidnappeede. Ñande be ñande yimɓe ɓen no wareede. Ñande be ñande yimɓe ɓen no terroriseede. Mbuuɗi jamaa on, mbuuɗi public on, hino ƴetteede saakitee pour de la démagogie. C'est-à-dire, fii honɗum? Kala mbuuɗu yaltuɗo ko fii ko soutienji jonne fii Mamadi Doumbouya no waɗirane propagande. CD on déjà hino ɗo ɗen. Wiigol les Guinéens de l'Europe, ɓe jonnaama mbuuɗi fii argol ɗo, ƴetta sifa ngii saalu, mi yehi mi yoyi salon, salon ko ɓe eɓɓi waɗugol ɗon. C'est-à-dire, ko saalu ngi anndanɗaa hoore maa ni, c'est-à-dire ɗum ɗon tun déjà moƴƴini classe ji, moƴƴini classe ji tati complet. Yimɓe ɓen heɓa ko jooɗoo jannga. Jooni kamɓe ɓe ara e ɗum ɗon ɗen, ɓe luwa ɗum ɗon ɗen, fii wiigol wondema ko acquisji ɓe wone célébrude. Hommage ɓe wone rendude Mamadi Doumbouya. Hommage mo ɓe woni e rendude Mamadi Doumbouya on, c'est-à-dire ko yimɓe ɓe o wari ɓen, ko yimɓe ɓe o wari ɓen, ɓe woni e rendude hommage. C'est extraordinaire. Extraordinaire, min numa. Ko apologie de la criminalité ɓe woni e waɗude. Ouais, ouais. No hulɓini haa feƴƴiti. Donc, haray ɗo, France ɗo ɗen, jamaa on fof no noddita. Haray non, gooto nodditiraaka ɗo kadi fii yawgol waɗa gere. Il faut que ça soit clair, jamaa on ko yo jentito moƴƴa. Haray ko yo yimɓe ɓen ar, waɗa mobilisation de masse, image mo ɓe faalaa hollude Europe on, ma aduna on, enen kadi hollen ɓe image Lagine on, réel on, avec des images à l'appui. C'est-à-dire, ɓe heɓay des écrans gigantesques hollitorooɓe yimɓe waraaɓe ɓen Lagine, yimɓe kidnappaaɓe ɓen, yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ni, ɓe alaa hay jullere ko ɓe jooɗoo ɓe jannga. Ko ɗin image ji holleten aduna on, réalité guinéenne on, les acquis réels, ko ɗum holleten ɓe. Donc, haray ko wanaa non yo jamaa on welsindo. Samedi on, haray ko maa jamaa fof eɓɓinano, wakkiloo, fii kala jaangol no woodi, kono maa wakkiloɗen. Si tawii kadi hawri ko ɓe faalaa ko waɗugol propagande, inna ɓe feranto en foronwol banana, comme no wowɗaa wowlirde non. Haray kadi ɓe tawa en ɗoo, ɓe annday kadi foye mum woni foron banana, woni foron leemunne, enen nous sommes prêts. N'importe quelle heure. Mi anndina Masanta Benito no ka nder live ɗoo. Kanko kadi, ɗa anndi, mo wakkili moƴƴa fii ukkugol njaare e nder lacciri maɓɓe kamɓe CNRD on. Kono mi yii kadi commentaire ɗo, miɗo anndi kadi ko ɗum yewtanoo fii mum, enen kadi en feroraade forowol banana. Woɓɓe inni wota en habbo haa e asewe on si waɗen goɗɗum. On fuu ñitiiɗo goɗɗum ko faalnoo kan yo yewtu disposition ji waɗaaɗi goo, ko honɗum ɓe habbora. Mais est-ce que habbagol haa ñande njalaande nden tigi memminanooɓe, est-ce que ko ɗum wonata la meilleure des choses à faire? Ñalaaɗe ɗiɗi no lannda, à part nden ñalaande ɗon. Mais kono ko si tawii préfecture o newni ɗen ñalaaɗe ɗon ɗiɗi, en communiqué ɗe gila nde ma janngo, haa faɗɗi janngo. On va communiquer les dates. Kono haray déjà demande ji ɗin waɗaama. Demande ji jeudi et vendredi fof. Ok. Voilà. Pour que Guinéen ɓe ɓen fop yo mobilise. Parce que CNRD on fewndo ɗo ɗen ni ko correct final wonɗen. Ko il faut que jamaa on ɓurta daditagol. Voilà. Parce que ko ɓe faalaa wo, ɓe taway hiɗen woni prêt. N'importe quelle heure. N'importe quel moment. 7800 personnes woni e ndaarde o live fewndo ni, hino ɗo na caakaani mi woni e wowlude, hino chiffre on ɗo. 7800 personnes woni e ndaarude en fewndo ni live. Merci. Donc, haray vraiment, jamaa on no tora yo senditu moƴƴa, hein, partage moƴƴa, pour que yen waawu heɓugol une mobilisation de masse nden ñande. 8100. C'est monté à 8100. Mi anndina en hino ɗo. Wallahi, na ko moni e ɗum annade hino. C'est très important. C'est très important parce que yimɓe ɓen no anndi wondema. Ça monte très vite. Hein? Voilà, yimɓe ɓen no anndi wondema c'est très important ko wonɗen yewde ɗo. Parce que c'est pour l'avenir de notre nation. Voilà. Mamadi Doumbouya, yimɓe makko ɓen, ɓe waawataa arde Europe ɗo, n'importe quel pays Europe ɗo, ɓe waɗa sifa o démagogie ɗo, enen Guinéen ɓe ɓen, amben hunduko men fanke. Ko yo jamaa on fof anndu fellita, ko image ɓe faalaa, ko il faut non waɗen contre image on. Image contre image. Lanni, en araali ɗo ɗen yawgol piwgol hay gooto. Ko arɗen enen kadi, ko hollugol aduna on wondema ko fenaande ɓe jokki. Nden fenaande ɗon non en waawataa wonde e ndi leydi ɗo, ɓe ara ɓe ƴetta sifa nde fenaande moolanaande ɗo, ɓe inna ɓe deppa e meɗen. Nous ne pouvons pas accepter que des Guinéens prennent de l'argent pour semer la plus grande démagogie au monde, ici en France, concernant notre pays, et nous, nous allons les laisser faire. A faami. Nous, nous ne pouvons pas accepter que des Guinéens viennent ici organiser une fête guinéenne au nom, rendant hommage à Mamadi Doumbouya, le président de la transition, alors qu'il n'a rien foutu. Aujourd'hui, nous avons des problèmes même pour avoir des, comment dirais-je, des bancs de classe. Comment se fait-il qu'ils vont célébrer les acquis de la transition ? Ce n'est pas acceptable. Donc, nous demandons vraiment que tous les Guinéens puissent se mobiliser. Il y a 2 jours, le jeudi et le vendredi, qui est sollicité à la préfecture. Si nous avons vraiment la confirmation, nous allons informer ça à partir de demain ou après-demain. Mais ce qui est sûr, le 30, nous allons aller, nous aussi, nous mobiliser en face de la salle, là où ils vont faire leur propagande. Nous, nous allons encore montrer notre image, la vraie image guinéenne, la réalité, les acquis de la réalité guinéenne. Nous allons montrer les images avec des écrans gigantesques. Toutes les images vont passer. Donc, le monde entier verra la réalité de ce qui se passe dans notre pays. Donc, haray, musidɓe am, haray ko ɗum ɗon ɗen ko Ɓeyditen ɗon, pendant que vous êtes en train de parler en français, ce n'est pas qu'une question de l'UFDG, ce n'est pas qu'une question du FNDC, ce n'est pas qu'une question du RPG, ce sont les forces vives et d'ailleurs, ces actions sont menées en commun accord et en symbiose avec le RPG. Ces responsables sont déjà informés. Les responsables de l'UFDG sont également informés, mais aussi des hommes de la société civile française, n'est-ce pas ? Oui. C'est ça, c'est ça. Tout le monde est vraiment informé et tout le monde est déterminé pour vraiment travailler ensemble pour que cette manifestation-là soit vraiment une manifestation de masse. Donc, ici, vraiment, nous regrettons que des choses pareilles se passent ici, dans ce pays, parce que vraiment, c'est pas acceptable. Donc, la façon dont le CNRD veut gérer la transition, veut démontrer, comment dirais-je, des projets qui n'existent pas, des acquis qui n'existent pas. Des chimères. Ça s'appelle des chimères. Voilà. Donc, alors que ici, il y a des Guinéens qui ne peuvent même pas rentrer dans leur pays. Le pays, aujourd'hui, n'est pas, c'est-à-dire, nous n'avons même pas de sécurité. On ne peut même pas aller dans notre propre pays parce que c'est pas sécurisé. Les gens sont kidnappés, les gens sont tués, des sacrifices humains. C'est-à-dire, même la police a avisé, a alerté pour ne plus que les gens prennent des taxis motos inconnus, des taxis. Mais on ne peut pas vivre dans un pays pareil. Donc, Et ça, c'est à l'endroit du personnel d'une compagnie minière. C'est dire donc que ceux qui pensent que les mines vont régler le problème de la Guinée, le personnel minier est déjà averti qu'il y a une insécurité dans le pays. Si maintenant le personnel expatrié n'est pas en sécurité, qui viendra investir dans un tel pays ? Non, les citoyens sont kidnappés en pleine Mais personne, c'est-à-dire, c'est pas recommandable investir aujourd'hui en Guinée. C'est pas recommandable parce que les gens ne sont pas en sécurité. Donc, aujourd'hui, voilà ce qui se passe. Des citoyens ont pris de l'argent et chacun est en train de mobiliser partout là où il peut. C'est-à-dire, aujourd'hui, le pays est à plat. Donc, tout l'argent qui rentre, c'est pour la démagogie. Comment soutenir la candidature de Mamadi Doumbouya ? C'est-à-dire, ils ne veulent pas parler de développement. Ils ne veulent pas parler de transition. Ils ne veulent pas parler de sécurité. Ils ne veulent pas parler, c'est-à-dire, du problème des Guinéens. Le bien-être des Guinéens, ça n'existe pas. La paix, la cohésion sociale, ça, ils ne veulent pas en parler. Ce n'est pas leur priorité. Ça, c'est pas des priorités. Tout ce qui les intéresse, c'est comment faire la démagogie. Regarde comment ils se déplacent pour aller faire des campagnes en forêt. Ils se déplacent en avion. Alors que, c'est-à-dire, le pays, c'est-à-dire, les gens n'ont même pas de quoi manger. Donc, eux, ils prennent de l'argent pour aller faire la campagne. La transition, on n'en parle pas. On ne parle pas d'élection, mais on parle de campagne. Désormais, ils disent que ce n'est plus une transition et ils ont tout à fait raison parce que c'est nous qui allons instaurer la vraie transition. Ils disent qu'ils sont en refondation alors qu'en réalité, ils sont en propagande. Mais cela, nous allons le régler. Nous allons rectifier cette transition. C'est ça. Donc, voilà, maintenant, voilà ce que je voulais dire. Ok. J'ai quelques questions quand même par rapport à... Je vais finir là. C'est-à-dire, moi, je suppose, ou je propose, ou je... Vous invitez. Non, c'est-à-dire, je voulais dire, aujourd'hui, par exemple, si les activistes, les cadres qui ont refusé de collaborer avec le CNRD, si les Guinéens en général acceptent aujourd'hui, que ce soit l'opposition ou les anciens cadres ou les anciens ministres qui ont refusé de collaborer depuis la transition, depuis le début de la transition, si aujourd'hui tout le monde accepte de collaborer avec Doumbouya, soutienne Doumbouya, qu'est-ce que la Guinée va devenir ? C'est une question que je pose. C'est-à-dire, moi, je ne peux pas comprendre ce que eux, aujourd'hui, ils sont en train de demander aux Guinéens d'accepter. Si nous tous, nous acceptons cela, qu'est-ce que vous voulez ? C'est une très bonne question. Mais non, mais attendez. Vous, c'est-à-dire, quelqu'un vient, il prend de tels engagements, il prête un serment, il jure, il rédige des chartes, il signe, il persiste, il insiste sur les médias nationaux et internationaux. C'est-à-dire, et aujourd'hui, il vient, il dit tout ça là, on doit mettre ça là-bas, je dois me présenter. Faites-moi une constitution où je dois être permis de me présenter. Maintenant, Si tous les Guinéens acceptent ça, moi, c'est la question que je pose. Imaginez-vous que moi-même, j'accepte, j'adhère. Toi, Tola, tu adhères, tu adhères. Cellou Dalein adhère. Dieu m'en garde. Que Dieu m'en garde. Alpha Condé adhère. Sidya Touré adhère. Les Gassama Diaby et autres, tout le monde adhère. Mais qu'est-ce que la Guinée va devenir ? Mais c'est comme si on n'a plus de tête ni de queue. Bon. Parce qu'on ne pourra plus commencer. Par où on va commencer ? Parce que tout est devenu mensonge. Je signale que nous sommes 9800 à regarder le live, hein. Je ne suis en train que de suivre cette évolution. Nous sommes 9800 personnes, bientôt 10 000 à être dans le live. Merci. C'est pas, merci pour les partages. Je fais des captures que les gens verront parce qu'ils vont penser que je suis en train de spéculer. Vous verrez les preuves de ce qui est en train de monter. Mais nous aimerions que cela se concrétise sur le terrain. Voilà pourquoi je reviens encore insister sur le fait que jusqu'ici, vous êtes quelque peu à vous mobiliser, à vous dresser contre ces pratiques que nous ne cautionnons pas. Le CNRD ayant avoir muselé les médias en Guinée, ayant avoir traumatisé les Guinéens, après avoir interdit les manifestations sur la voie publique, maintenant veut venir en Europe ici, nous défier sur nos propres terrains. Voilà pourquoi vous vous êtes dressés, pour ne pas que cela fonctionne. Comme vous dites, c'est une propagande médiatique. Ils veulent croire à l'opinion internationale que tout est calme dans le pays. Ils bénéficient du soutien. Voilà pourquoi un certain Amara est en train de faire du monologue. Il va, il ne montre pas de population. Les peu qu'il montre, ce sont des enfants. Et lorsqu'on a dénoncé cela, les écoliers, les fonctionnaires et les militaires, là, désormais, il braque la caméra vers lui. On ne voit pas cette populade qu'ils disent. Et il dit qu'ils ont entendu le message de ces populations. Mais la meilleure façon de sonder le peuple, c'est de laisser que les gens s'expriment. Autorisez à ce qu'il y ait des manifestations. On verra si vous êtes populaire. Maintenant, ils veulent venir en Europe ici nous faire croire qu'ils sont populaires. Et c'est là que nous invitons tous les Africains, pas que les Guinéens, à sortir le jeudi, le vendredi et samedi, montrer à la France qui a déjà fait le premier pas pour dire : nous ne voulons plus de vos ministres ici. Voilà pourquoi cette fois-ci, ils veulent passer par les populations, par les citoyens, pour faire croire que ce sont eux qui ont pris l'initiative, alors qu'en réalité, ce sont eux qui ont envoyé l'argent, le budget et l'initiative pour que finalement qu'ils les fassent porter la paternité ou bien l'initiative. C'est faux. Et c'est pourquoi nous invitons tout le monde. Nous savons qu'en jour ouvrable, les gens travaillent. Mais consacrer une heure de votre journée à venir vous battre est déjà une chose qui nous encourage. C'est une façon de montrer votre amour à votre pays, mais aussi c'est une façon d'être du bon côté de l'histoire. Imaginez le CNRD, on les a malmenés en Guinée. Désormais, leur mensonge est déjà cousu de fil blanc. Tout le monde voit qu'ils ne sont plus populaires. Ils ne tentent plus le terrain. Maintenant, c'est en Occident, puisque la communauté internationale leur a dit : nous voyons que vous n'êtes pas populaires, c'est là qu'ils essayent de venir et nous défier. Quel est le message que vous avez à l'endroit de vos compatriotes, vous qui êtes toujours au devant de la scène, vous qui prenez toujours le risque ? La dernière fois, vous avez eu une garde à vue. Vous l'avez fait à votre risque et péril, mais vous êtes prêt encore à faire plus. Quel est le message ou l'appel que vous lancez à l'endroit de vos compatriotes et aux panafricains en un mot ? Voilà, merci beaucoup pour me donner cette opportunité. Merci à tous les abonnés, merci à tous les Guinéens. Vraiment, je lance un appel à tous les compatriotes, à tous les Guinéens. C'est-à-dire, ici, c'est notre devoir de venir en masse le samedi pour démontrer. Pas que le samedi. Avant le samedi d'abord. Le samedi, on confirmera ça demain et après-demain, on confirmera ça. Mais déjà, ce qui est confirmé, c'est que le samedi, il faut qu'on arrive tous ensemble, mais avec tout simplement l'intention de démontrer une masse qui refuse catégoriquement la démagogie. On ne vient pas pour frapper quelqu'un, on ne vient pas pour casser, on vient tout simplement pour dénoncer avec nos pancartes, avec nos écrans gigantesques, avec les images qui vont passer. Ne dites pas tout ce que nous avons en disposition. Donc, voilà, nous allons venir dénoncer. Nous allons venir montrer les acquis. Les acquis, pardon, je n'entends plus. Je ne sais pas si tu m'entends, mais moi, je t'entends plus. Yes. Ok. Et maintenant ? Voilà, oui, c'est bon. Donc, je disais que... Donc, peut-être tu as reçu un appel, c'est ça ? Moi, si tu m'entends, je peux continuer. Non ? Parce que parfois, est-ce que parler, on va le son, voir. Le son est parti, voilà. Le son est parti. Parce que parfois, quand je fais... Voilà, c'est bon, c'est bon. Non, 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 ça va, ça vient, ça va, ça vient. Non, non, non. Ah. Et maintenant, vous m'entendez ? Ok. C'est bon. Ok. C'est bon. Voilà. Donc, on avait une interruption et puis c'était parti au niveau du Bluetooth. C'est ça, il y a un Bluetooth qui est là-bas et donc c'était allé là-bas. Allez, continuons. Ok. Donc, je disais que nous n'allons pas là-bas pour nous bagarrer. Nous n'allons pas là-bas sur l'intention d'aller faire du mal. C'est pour aller dénoncer. Donc, il faut que tout le monde sache que c'est notre droit de ne pas laisser cette démagogie qu'ils veulent organiser ici, c'est-à-dire soit disant que tout va bien en Guinée alors que ça ne va pas. Donc, si les Français qui sont là ou les Européens qui sont là voient les images que nous allons divulguer, ces gens-là sauront que vraiment la Guinée, ça ne va pas. Il n'y a pas d'acquis, il n'y a que des gens traumatisés. Donc c'est nous qui devons faire sortir les vrais acquis. Donc il faut que tous les Guinéens... La réalité, ce ne sont pas des acquis, la vraie réalité du terrain. Parce qu'un acquis, c'est quelque chose de positif. Il n'y a que du négatif sous le CNRD. Autant pour moi. C'est-à-dire la vraie réalité. C'est ce que nous allons vraiment montrer, comment dirais-je, aux Européens. Voilà. Donc, il ne faut pas manquer le rendez-vous. Il ne faut pas que les gens laissent ce combat à certaines personnes. C'est-à-dire, c'est notre combat, c'est notre pays. Personne ne viendra le faire à notre place. Donc, voilà. Haray, musiɓɓe an, on accay hakke. Haray ko anndingol on wonndema hino woodi ñalaaɗe landaaɗe fii hollugol mettu ɓernde men on. Ɗun ko alkamisa e juma. Haray si tawii en newnanaama, haray men hollitoyay ɗun ɗon gila janngo han faɗɗi janngo. Si Alla jaɓi, nokkuure nden e l'heure on. Haray kadi si iwii ɗon e samedi on. CNRD on no woodi Guinéen ɓe wonɓe France ɗo, wonɓe Europe de ɗo, wonɓe organisude, wo hiɓe invité ay artiste ɓe Guinéen ɓe wonirɓe ga, hiɓe invité dal Guinéen ɓe ɓen, wo fii argol hollita, c'est-à-dire ko Mamadi Doumbouya gollani la Guinée kon. C'est-à-dire jam e kisiyee ko waɗani Golleeji makko moƴƴi ɗin. Golleeji makko moƴƴi ɗin. Donc, jooni non, kamɓe ko ɗum ɓe waawi waɗude, parce que hiɓe ƴonna mbuuɗi ko ɓe waɗira ɗum. Kamɓe haajuuji maɓɓe ɗin, kamɓe sotti. Donc, haray non, enen non, ɓay hiɗen anndi haajuuji men ɗin ton fow sottaali, jamaa men on fow hino woni e situation hulɓiniiɗo. Hannde ko ɗum woni fayda, hay sa iwtii ko juulirde, haray ɗo ya hewtoy ko suudu ma, haray a anndaa sa hewtoyay. Donc, haray enen hiɗen anndi ɗin réalitéji ɗon. Hiɗen anndi kadi no woodi hannde janngooɓe, Guinéen ɓe, fayɓe, ɓe anndanɗaa hoore maɓɓe, ɓe alaa hay jullere ko ɓe jooɗoo, ko ɓe deppo ko leydi. Donc, ɗin image ɗon fow non enen areten e yimɓe ko waraa kon fellaa, ko ɗin image areten hollen jamaa on, réalité on. Donc, enen kadi hiɗen jogii droit, en arataa yehen innen en piyay goɗɗo, en yahataa feroɗen hayre, en yahataa bonnen hay fuy, enen ko en ar hollen jamaa on réalité on. Ɗum ɗon non, alaa wawɗen haɗude ɗum. Si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi. Enen, en waaway, enen kadi immagol, no ɓe immori fii jiiɓugol en non. Enen kadi en waaway immagol fii wi'ugol goɗɗo jiiɓataa leydi men ndin, hiɗen wuuri selli. Donc, haray ko maa jamaa on immo, vraiment hara acciraali ɗum ɗoo seeɗaaɓe. Ko yo yimɓe ɓen wakkilo, en fow meɗen, hino muusi, hino muusi. Parce que fewndo ɗoo ko fewndo jaangol. Mais kono ko il faut wakkiloɗen. Voilà, parce que goɗɗo goo iwataa nokku goo ara waɗana en ɗum. Donc, haray ko ɗum addunoo lan ɗoo. Mi weltanike ma, frère Tola. Haray mi weltanike abonné ɓen pour partage ji ɗin. Haray kadi, si tu as quelque chose à me demander, haray miɗo jentiti ma. E yimɓe ɓen haray no humpaa seeɗa ko honto fewndaa e ko feƴƴunoo nde yontere ka ɓe waɗunoo on junngo, ɓe faalaa tooñirde on ko waɗuɗon ko tawi ɓay hewtoyaama ton, ndaaroyaa tawi hinaa ɗum. Ko honto fewndiɗen ɗon, même si secret d'instruction no woodi e stratégiquement on naata e détail ji fof. Ko honɗum woni ka fewndaa ɗon? Parce que min hendike information ji wondema e Serelak on gibi ka Mamadi fuɗɗi yaltinde ɗo intention makko on ƴettugol e townugol hondu fii laamu ngun. Woodi ɗimmooɓe mo wonɓe France ton tawɓe noddi mo kanko Zagalo, inni mo, "A, menen de a innuno men ko an Mamadi faalaa présentude. Jooni non mi yii mo towni hondu. Est-ce que ɗum ɗon bonnaali projet men on?" Kan haala ɗon men humpitike ka. Est-ce que onon kadi on humpitike sifa mum? Ɗimmel mum kadi, o wi'i ɓe jooni non wondema o jonnay ɓe woni hoore parti, o jonnay woni kanko Mamadi hoore parti on. Woɓɓe inni aw si ko on ɗon menen men yiltike ɓaawo maaɗa, parce que menen ko an men hoolino. Ko honɗum marɗon ko yewton en e ka fewndi ɗon? Ok. D'abord, min, hiɗa anndi déjà, kanko Usuf Halima. O yeetino ɗo yimɓe makko ɓen, ko ɓe eto etete ɗin fop. Hay si avocat ƴettete fop o yoɓay. Fii tun yo ɓe nannga. Ko waɗetee kon fop o waɗay. Ɗum ɗon on, mi heɓuno information ji laaɓuɗi, kanko e baabe makko fuu. Ɓe Hay baabe makko kay. Ah, ko mi heɓi information ji, ko hay wonnooɓe yewtudude e baabe makko fii mum. C'est-à-dire ko ɓe, Puɗɗa waɗaaɓe le. Fii ko wonɗa dartaade ko ma ɓe nannga lan. Parce que kamɓe tun ɓe naati tun wondema e anngal haqiiqa. Jooni, c'est-à-dire min mi inni mi yaltata ko mi woni ɗon. Position mo mi jogi mi iwata ɗon. Jooni kamɓe ko ɓe waɗu tout possible min yo mi soke. C'est pas possible. Donc, Allah non laatinanaali ɓe ɗum ɗon. Voilà. Jooni non, haray kanko Usuf Halima, mi humpitike fewndo ɗo de ni imo ari ɗo, imo opéra. Fewndo ni imo e laptaane ɗo, imo opéra. Ah, imo opéra kadi fayin? Fewndo de ni imo opéra, franc, mi heɓi information. Haray fof mum ko miɗo salmina mo ko waali ɗon. Yo Allah ittu mo ɗon hewre jam moƴƴere. Ay, ko wonɗa e wiide ɗo, ɗa salmina mo ɗum ino wewa ka bonno woni arde lanndo ko honno si tawi ciikuli ndikki. Non, non, miɗo salmina mo, miɗo salmina mo, non, miɗo salmina mo, parce que ko Allah wonata hakkunde amen. Parce que kanko e yimɓe makko ɓen, hiɓe anndi ɓe fof ko fenaande ɓe wuufi. A faami? Donc, goɗɗo non wuufata fenaande. A faami? O yaltinoya. 12 200 personnes woni en e ndaarde fewndo. 12 200 personnes. Du jamais vu. Bravo, bravo. 12 200 personnes. Donc, l'audience. Donc, haray yimɓe makko ɓen, faalnooɓe lan sokude ɓen, hannde ko kamɓe jogii problème. Parce que kamɓe kadi, kamɓe kadi, ɓe hendoto geɓal maɓɓe ngal. Mi faalaaka ya anndin fow. Ta nanngu, anndin tun jamaa on, e ko honno an fewndorɗaa? Est-ce que ɗa huli? Est-ce que heɗa bonni? Est-ce que, parce que ɓe wi'i wo dossier ma woni tuuninaa ɗum, a hulɓinaama hannde kadi a yaltitata. Min ko ɗin ɗo mi faalaa ya yewtu fii muɗum. Ɗum ɗa on tanaa to e détail ji ɗon. Min fii dossier an on wata gooto hulana. Ɓay sariya no woodi e ndii leydi ɗo, wata gooto hulana. Mi wujjataa, mi fenataa, mi yennataa, c'est-à-dire mi jaɓataa ngeenaari. Donc mi hulaa hay fus. Justement, a yewtii ɗo fii ngeenaari, goɗɗo yo yeetike lan wondema hino woodi wo proposition ji ɗi waɗanaɗaa fii ya tawtuɓe, entre autres, mbuuɗi buy, milliers ji euro, mi anndaa si tu confirmes, e négociation kadi Kañum kadi fii ya retiru plainte ma si a waɗi, ou wota waɗu plainte. Est-ce que c'est vrai? Ii, c'est-à-dire, iɓe faala wata mi porte plainte, wata men porte plainte, ɓay menen duwaaɓe portude plainte ɓe meɗen ɗuuɗi. Waaw. Jooni non, ɗum ɗon ɓe hiɗa men hewta ton. Ok. Fii affaire proposition ji Portannooɓe ma plainte ɓen fii ya soke. Ko ɓen ɗo woni faalaaka hannde e o traitement. Jaati wano o wiyeteeɗo Souleymane, on ko wiiɗo lan ko plainte wondema ko min piimo. Ko police ɓe tigi yeeti lan wo miɗo piimo, miɗo barmini mo. Ɗum ɗon vidéo ji ɗin confirmi, mi memaali mo. Non, non, ta yewtu fii ɗin vidéo ji, ta hollu, il faudrait pas aller dans les détails. Anndi faalaaka o live ɗo, mi faala ya ɓuccan tun jamaa on seeɗa. Mi faalaaka ya naatu e détail ji ton ko, sa yii miɗo cadre de ma ɗo, mi faalaaka ya anndin fow, kon ɗum jogiɗen ka nder ɓe inni wo jooma hakkil yiyay paatawol e nder sasa. Ko joomiraaɓe hakkil wonɓe e yewde ɗo. Mi faalay ɓe yi'u paatawol ngol ka nder sasa, hara a wowlaali ko honɗum woni nder ton. Ko ɗum mi faalaa ya ɗuman. Donc, jonnu tun grande ligne ji ɗin. Hiɗa anndi non, c'est très compliqué pour moi, parce que min hiɗa anndi, je vais direct. Ko ɗum no woni mi faalaaka, je vais te cadrer, mi faalaaka ya jonnu fow, parce que donc, fii affaire wiigol ko proposition mbuuɗi, ɗum na hannde. Mi fuɗɗanooma proposaneede mbuuɗi fewndo min tigi mi mantayno Mamadi Doumbouya. Hari on tuma ko min tigi yaltayno ɗo inna c'est le libérateur. Fewndo en fow wonnude e wiide o min en mon général et tout ça. Donc an kadi a tawano e ɓen proposananaaɓe ɗin mbuuɗi. On tumaati kadi min proposanano ɗon mbuuɗi, na min tun, ko menen fof, c'est-à-dire ɓen communication on c'est bon, koye men konti. Ko on tumaati non mi anndi ɓe naati e mbawa aaka. Ko on tumaati mi anndi ɓe faalaama jooni janfaade. Parce que enen ko wonno ɗen wolde kon, hinaa fii yo goɗɗo yoɓu. Ko Na kadi en maɗɗo ngal doliwal ngal waɗata hannde ka ɗeɗɗo ɗen haray waawoyta wowloyde. Parce que si en maɗɗino on tuma tun goɗɗum, en sustano e maade ɗo wowla. Exactement. Jooni on tumaati hiɗen waccude ɓe. Jooni ɓe addi mbuuɗi, jooni fii en konti waccugol. Wiide min o min mi jaɓata few. Menen kadi pareil. Réunion on, réunion wiyanooɗo on, mi inni min mi yaata hay ko réunion sakko goɗɗo ƴettan mi photo. Voilà. Ɗon kadi hari ko piège goo nun, parce que ko wi'ugol naati mi, mi naati memaali, ko inna ko ndikka mi naataali ɓuranimmi. Exactement. Donc, han hewti ɗo ɗen, han hewti kadi ko Serelak maɓɓe ɗo, han hewti ɗo, c'est-à-dire, min, mi yeetike ɓe. Hay si tawi ko 1 million d'euros ɓe addi, ɓe wallinanimmi ko taabal, mi memata. Hay si mi jogaaki non hay mbuuɗu ko jiifa. C'est-à-dire, mi yalta mi jogaaki e mbuuɗu, mais mi wonana leydi an ndi, nation an on, ko duwa woneede ɗon. Haray ko ɗum ɗon ɓurani lan. Ko ɗum ɓurani en en fof. Exact. Jooni non haala lannataa, yewtugol e mon kadi goɗɗo haaɓataa. Ɓay no weli toujours ko nunɗal, on uddita e karawo kon tun, ko goonga on tigi yiyata. Nous sommes 12 800 personnes, presque 13 000 wonɓe e ndaarde live. Ça ne fait que monter, parce que yimɓe no partage ude ka nder plateforme ji. O guluuji 12 ɗo, wonɗum e naatude 13. Ko honɗum yeetotoɗon ɓen kadi yiltitoɗon fahin? Ɓay min ko ono mi woni e yiide, Zakaria o gore an, Soirée e nanduɓe maɓɓe, toujours les mêmes visages, les mêmes personnes. Ayna e nandi ko onon tun woni Europe ɗo, ma woni France ɗo, ma ɗum ko onon tun woni yiɗuɓe leydi moɗon ndi. Mi faala yo yiltito fahin. Ok. Noddon jamaa on yeetoɗon ɓe. Combien de fois fewndo ɗo ni, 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 hiɗen naatude dans une nouvelle transition, mo tawata CNRD no dartaade, opinion internationale, communauté internationale on faalaaka ɓe. Holli kadi, ɓe faala non immaade ɓe piti pitinno ɓe holla. Ko honɗum marɗon ko yeetotoɗon jamaa on kadi e pulal laaɓungal, pos ko toriɗon ɓe, ko tawata en fop en wallindiray ɗon toragol ɓe. Ɗo ɗen jamaa on ko tora ko yo ɓurtu daditagol. Ko ko ɓe daraniiɓe Mamadi Doumbouya Europe ɗo faala organisugol ɗo ɗen holla yimɓe ɓen wondema ko leydi meɗen ko jantu woni ton. Mamadi Doumbouya golleeji makko ɗin fof ko golleeji kelɗuɗi o waɗani en ton. Ko enen immoto ara holla jamaa on wondema ɗum ko fenaande. Arda non e hoore ndimu, e hoore haqiiqa, hara naa e gere, hinaa e piiro, ko argol holla aduna on wondema ko ɓe woni e wolde ɗo kon ko fenaande. C'est-à-dire ko yimɓe ɓe yi'u image maɓɓe on, ɓe yi'a image men on. Voilà. Kala ko image maɓɓe on naɓa, image men on kadi takkorte ɗon. Non, ko yo taw image men on déjà sunnitay, suuɓita image maɓɓe on. Sifa ko tawnoo kon ɲande yawnoɗaa ka nder salle, sabu ɗun ɗon journaliste on ko ko waɗɗon kon ton yewti fii mun e Dansa, e naa Dansa ko yawnoo kon fii mun finalement. Exactement. Ko ɗun woni objectif. Ouais, ouais. Objectif on ko ɗun ɗon. Kono anndi enen image men on, c'est tellement réel. Ko kala yaltinoyɗo on image men ɗon, ɓen yimɓe wonaaɓe wareede ɗon, ɓen yimɓe kidnappaaɓe ɗon, ɓen yimɓe ɓe alaa hay jullere ko jooɗoo ko classe, ko ɗun ɗon ɗen woni réalité on ko meɗen. Voilà. E ɓe warnoo ɓen ɲande 5 septembre, en hendike image ji ɗin kaɲun kadi. Exactement. Vrai choc. Non, il y a beaucoup d'images. Image ji ɗin no ɗuuɗi. Ok. Image ji ɗin no ɗuuɗi. Donc, haray non, ɓay haray image ji ɗin no ɗuuɗi, tan on kadi ko e yimɓe ɓen fof heblo, hara vraiment hinaa e hoore hawjere. En waaway waɗde kamɓe ko ɓe faalaa ko soirée maɓɓe on ko de 17 heures, mi anndaa ɓe waɗaali heure gam mo gasata on. Donc, haray no waawi wonde han bimbi. Donc, haray ko yimɓe ɓen heblo vraiment argol massivement. No woodi non yimɓe e ngal nodduɓe lan iwrooɓe ko province ji. Allah yo ɓe laati. Arooɓe nootagol noddaandu men ngun enen. Woodi nodduɓe lan. Allah yo ɓe laati. Woodi wiiɓe lan kamɓe kadi e ngal ɓe waalaaka tultude. Parce que ko ɓe Guinéen ɓe. Donc, mi weltanike ɓe. Mi faalaaka non ɓe tulta. Ko mi faalaa ko yo ɓe noddondir ɓe fow, iwooɓe ko province ji. No woodi iwooɓe Lyon, no woodi iwooɓe Bordeaux, no woodi iwooɓe Lille, c'est-à-dire, no ɗuuɗi. Province on, province ji ɗi no ɗuuɗi. Donc, haray ko yo yimɓe ɓen fof wakkilo. Non, FRAPP on déjà wonay fortement représenté, comme à nos habitudes aussi à cet événement. FNDC kaɲun kadi on le sait. Mais ko jamaa on tawɓe ɓen ko hay ɓe alaa e parti politique. Ɓe alaa e mouvement fus, kono eɓe yiɗi leydi ndin. Ko ɓee ɗoo mi faalaa yo ɓurtu noddude tigi tigi e panafricain ɓe ɓen. Voilà. Vraiment, jamaa on fop hino tora vraiment cette fois-ci ko e recte final on wonɗen. Ko il faut wakkiloɗen, gayniɗen e ɓe. Parce que ɗoo, si tawi hawri ɗoo de nde fenaande maɓɓe ɗoo, e yaltintiniinde e kene, ɓe waawataa hay nokku hannde kadi nodditude ɗoo. Parce que haray hannde kadi fop anndi ko e fenaande ɓe woni. On anndi hari ko cadre ɓe, ɓe ministre ɓen arata ɗoo ɗen. Jooni ɗum ɗon ɗen fof ɓe haalanaama yo ɓe accu addugol ɗoo ministre maɓɓe ɓen. Jooni ko yimɓe wonɓe gaa ɓen kadi jonna mbuuɗi fii ko mobilisa. Voilà. Foda mbuuɗi, foda mbuuɗi. Foda mbuuɗi. O yiɗi ɗoo ɗen ɲande en humpitaade kon, ɓe yoɓaayi taw hay e frais ji ko ɓe waɗunoo nde ɲande, to e activité maɓɓe sere lakko. Cette fois-ci encore, ils ont des difficultés acheminugol mbuuɗi ar. Donc ɗoo kadi ko en fewti jamaa on anndinan ɓe, hiɓe foddude ɓe, ɓe immo ɓe ara ɓe jonna ɓe mbuuɗi, ɓe yoɓa frais d'hôtel ji maɓɓe, déplacement ji maɓɓe. C'est archi faux. C'est une façon addugol ɓe naada ɓe dans un gros piège encore une fois, alors que kamɓe tigi risque gros. D'accord. Jooni ɗoo ɗen, en anndi ɗoo ɗen, wano ministre ɓe, wano ministre jo maɓɓe o, oya Usuf Alima. Kanko, mo e arde ɗoo ɗen, o mobilisa yimɓe, o inna o waɗay ɗum. Kono jooni on anndi ɗum ɗon fof jooni woni ɗoo ɗen interdisa ɗum. Voilà. Kamɓe fewndo ɗoo ɗen wowɓe organisude ɗoo ɓen e innde makko, ɓe fof fewndo hiɓe jogii problème. Donc, on problème ɗon ɗen, o gasaali taw. Ko ɗum d'ailleurs explique yo taw ko woɓɓe goo kadi wona noddeede, ɓe anndaa, ɓe ara kadi ɓe yollo e problème on, alors que wonɓe France ɓen ka yeetike ɓe, hey, menen kam men fokkiti ɗoo, meɗen gérude taw ko men tuunini ko, wota on ɓeydan men problème goo. Ko ɗum waɗi si jooni ko wonɓe Allemagne, wontirɓe senngooji goo, ɓe hoolori yo immo ara. Ko ɗum no marɗon ko yettoɗon ɓen. Fewndo ɗoo nii, hay agent de sécurité, annduɓe fii mum ɓen fof jaɓataa ɓe sécurisude. Ah, ne. Fewndo ɗoo nii, nii, agent de sécurité, si ɓe heɓay ko ɓe anndaa fii mum ɓen. Ça, c'est intéressant. Parce que donc, kala ɓujiri aaden o mettaali heɓude, ne. Jogiiɗo information laaɓuɗo, o sécurisata CNRD. Parce que mo anndi, mo risque perdugol licence makko. Anndi. Ah, ay koy ɗon ɗoo kon. Non, ɗum ɗon ko non woniri. Non, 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 non. Non woniri. Donc, haray vraiment, jamaa on wata hulu hay fuy. Jamaa on yo ardu needi e ndimu mum ngun. Hay fus waɗataa. Parce que onon sikkunooɓe wondema hiɓe waawi, hiɓe tuunini dossier an, kaydiiji an, ko yo on anndu. Procureur jon ko inni, ko wata gooto nodditan fii o dossier ɗoo. Ko ɓe acci tan, hara kadi goɗɗo nodditiraa lan fii ɗum ɗoo. Classé sans suite. Sans suite. Voilà. Donc, ko ɓe anndu, c'est-à-dire fenaande e goonga yaadataa. Classé sans suite non, mi ɓurta laɓɓinde. Ça veut dire que ko hay goɗɗo goo si inni yo memmintinoy dossier on, ɓe inni déjà c'est sans suite. Fus yewtetaake fii mun. Lanni deƴƴinaama fii mun. Non, ɗum ɗon ɓe wolnan ko laaɓi. Ko wata gooto noddi tan fii o dossier ɗo. Ok. Ko ɗum ɗon kadi na goɗɗo goo woli, ko procureur jon tigi. Jooni non, hay so yawita e détail ji kon to fewndi ɗon ka plainte mooɗon, hay so naata e détail ji ɗin tun, est-ce que ɗon fondi on accay ka Allah, négociation ji ɗin? Jooni mi faala en accu ɗum ɗon prochain live o yewte largement. Ok, gasi, gasi. Parce que min sina ɗum, mi naata e o fof. Ok, gasi. Non, non, mi tawti on, gasi. Non, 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 mi tawti on, waɗire non. Jooni ara, il me reste plus vraiment qu'à vous remercier. Ko hettiɗon ɗon, ɗo anndi janngo ko lundi, niɓɓi ka mooɗon moƴƴa. Hiɗon hettani en, e meɗen weltani on. Sincèrement, si fow wa'irino wa mooɗon ɗo e ngol cippiro, harayno naa ɗo wonnoɗen. Yo jamaa on non yi'uɓe fellita ɓe annda on alaa ka yoɓeede mbuuɗi fii ɗum ɗo. Ko mbuuɗi mooɗon wonɗon ittude, e ƴiiƴam mooɗon, e nguleedi mooɗon, e lakkere mooɗon wonɗon e waɗude fii ɗum ɗo laato. Haray min torike Allah yo Allah hisin on. Yo Allah hiw on. Yo Allah okkor en polgal. Yo Allah dandu en bone seytaane. Ko ko fokkitanɗen ɗo, yo jamaa on nooto no noddaango Annabi Ibrahima wona nootoreede non. Yo jamaa on nooto moƴƴa non. Ɓe ara, ɓe annda ko fii maɓɓe wonɗe waɗirde ɗum ɗo. Goɗɗo alaa en yoɓude. Goɗɗo alaa en yeenude e yimɓe ɓen. Ko wonɗe en waɗirde ko ɓay leydi men ndin hino wela en. 14 000 personnes woni e ndaarude fewndo ɗo ni live on. Le dernier décompte mo mi hendi on ɗo, 14 000 personnes. Après 1 heure de temps, fof koye capture ji ɗi no woodi ɗi, fof kadi mi publié ɗi, ɓe yi'a kadi évolution on. En combien de minutes yo woni e ƴawde. Jamaa o yi'a ɗum ɗo hara na wi'ugol wo ko propagande, ko haala caakaane. Haray on weltanaama moƴƴa non, Frère Ilo. Ko yaltiti kon ɗo e ko wonɗen e yiide kon fof holli jamaa on no tawti ngo cippiro meɗen ɗo. Haray kon ɗum marɗon ko du'antoɗon jamaa on ɗo yernooti ɓen e ɓen ɓe tawata kadi no senngo Lagine, parce que ɗo ko ɓurɗo yewtude ko wontirɓe senngo Europe ɓen. Wonɓe Lagine ɓen kadi kon ɗum marɗon ko yettoɗon ɓe fii ko woni arde kon. Fii ko woni arde kon, aray, jamaa wontirɓe Lagine ɓen fop, ko mi torotooɓe, ko wata ɓe désespéru. Ko yo ɓe anndu, sattataa haa fenaande wonta goonga. Ko wata gooto yejjitu ɗum ɗon. Wata gooto yejjitu wondema laamuuji ko feƴƴi kon fop, ko yeeso men ɗo feƴƴi. Hari hiɗen wuuri, hiɗen maanditi gilannde ma Sékou Touré han hewti ɗo. Donc, c'est-à-dire ko wata gooto maapo sikka wondema ko ko Mamadi Doumbouya e équipe mun on woni e waɗde ɗo kon, ɗum ɗo koko feƴƴata, feƴƴata. Wata gooto sowintin on, hulɓina on, haa sikkon wondema nde fenaande nde ɓe eɓɓi ɗo nde, nde wonta e goonga. Kamɓe fewndo ɗo ɗen ni, mbuuɗi ko yeru ko woodi kon, ko ɗum ɓe woni e jonnude on fii wi'ugol on wondema yo on darano ɓe. Jillindiron hakkundeeji yimɓe mon ɓen, mooɓiton yimɓe mon ɓen fii daranagol ɓe kamɓe. Ɗum ɗon non woni wi'ugol yo goonga wontu fenaande. Kala eɓɓuɗo ɗum ɗon, o eɓɓi ko marsata, parce que koko Mamadi Doumbouya tigi huɗi yeeso Guinée on fow, siiñi, windi, siiñi yeeso Guinée on fow, yalti wowli ko médiaji national e international fow, aduna on fow andi kanko on o tawetaake, kala mo wonduno gouvernement tawetaake. Kala non jooni hannde kadi wiiɗo immoto daro fii no ɗum ɗon wontira goonga, haray ɓen ɗon ɗen fof ɓe falji. Haray ɓen ɗon on fow hannde kadi ɓe hutitike hay Joomiraaɗo on. Wata gooto naatu e ngal. Ngal ɗon ko ɗum mi yeetotoo Gineeɓe wonɓe Gine ɓen fop. Kala non naatuɗo jonnaa mbuuɗi yehi haa ton, yo anndu, si o alaa solution, yo yalto e leydi ndin, o doga few. Mais wata o inno luttay e nde fenaande ɗo. Kala ƴettuɗo kaamilu naati e juulirde, inni no janngude fii no ɗum ɗon wonira, on ɗon on o yennii Joomiraaɗo on. O hutike Joomiraaɗo on. O faalama, o faalama kan aybinii diina kan. Parce que sa ƴettii kaamilu on, a innii hiɗa janngude fii no fenaande wontira goonga, a aybinii diina kan, a aybinii kaamiluure nden, a aybinii Joomiraaɗo on. Ɗum ɗon on haray ko maa jamaa on annda, ɗum ɗon naa ko waɗetee. Hannde, en fow meɗen hiɗen anndi ko Dadis Camara feƴƴini kon. Ko yeeso men ɗo, ɗum ko hecciyanki ɗo. Procès de 28 septembre on mo ɓe wi'i ɓe waɗi on hay lannaali taw. Ɗum ɗon hay lanna, ɗum ɗon fof Lagine, jamaa Lagine fof no anndi. Ko honno hannde yimɓe Gine yimɓe kadi immotoo yaha, inna waɗana e Dumbuya ko waɗanano Dadis Camara. Ko sala, goonga Aliou Ba ko wii kon, ko salananoo kon Dadis jaɓantaake Dumbuya. Si tawii hawrii on innii on mokobaaɓe, on wakkiloto waɗangol Dumbuya kon waɗanano Dadis kon, haray on jiiɓii leydi men ndin. Haray on bonni. Donc, haray non, ko ko eɓɓaa ɗon kon, kala ƴettuɗo ɗun ɗon waɗi e hoore mun, sikki ɗun ɗon moƴƴay, on ɗon on o hayfinii hoore makko, o hutike hoore makko, kanko tigi o tawaama e bonnooɓe leydi makko ndin. Sinaa ɗun ko wowɗaa, ko min on mi tawetaake. Min on mi wowlataa. Min on mi jaɓataa. Mi suusataa. Ɗun ɗon fow hiɗa waawi. Mais kono wi'ugol wondema mi jaɓay mi tawee e ɗun ɗoo parce que mi heɓii intérêt un an kun, ɗun ɗon ɗen ko yaa anndu a tawaama e bonnuɓe ɓen. Kala non ko heɓoyɗaa e muuɗun ko an ɗaɓɓani hoore maa. Parce que hinaa yo on sikku wondema haa janngo janngo ko ko Dumbuya eɓɓi ɗoo e onon faalaaɓe mo wallitaade ɓen. Si Alla newnanii on ɗun ɗoo, hulee. Parce que haray o jarribike on. Alla jaɓantaa ɓe ɗun. Du'aaji meɗen ɗin. Si Alla jaɓanii ɓe ɗun, wi'imi, haray yo ɓe hulu, parce que haray ko jarrabuyee. Parce que fenaande wontataa goonga aduna. En yewtataa ɗoo haa fenaande wonta goonga. En jonnetaake mbuuɗi gollen haa fenaande wonta goonga. Si Alla jaɓi. Donc, haray non ɓay en anndaa ko haa honto Alla on jarrabuyee ɗon hewtata. Ko ɓuri kon, ko en ardin hakkil, moƴƴinen leydi men ndin, ko en hawtuɓe ndii leydi. Yo jamaa on anndu Lagine ko hawtaa ɗun. En waawataa wi'ude ooɗaa wi'i, wi'en ooɗaa non. Ɗun ɗon waawataa marsude. Donc, haray miɗo toranoo en, en fow meɗen, yo Alla foolin en. Allahumma amin. Enen annduɓe goonga ko goonga, tambitiiɓe goonga, hiɗuɓe yo goonga luttu. Allahumma. Yo Alla foolin en. Allahumma amin. Ɓe jokkuɓe fenaande fow, yo Alla lo'in ɓe. Allahumma amin, ya Rabbi. Mi torike Alla, mi fattike Joomiraaɗo, yo Alla lo'in ɓe. Kala jokkuɗo fenaande, kala immiiɗo, inni darii, daditii, fii yo ndee fenaande nde Mamadi Dumbuya eɓɓanaa ɗoo yo wonu haqiiqa, yo Alla lo'in ɓe. Allahumma amin. Yo Alla bonnu feere maɓɓe. Mi torike Alla, mi fattike Alla, yo Alla woɗɗindin en e maɓɓe. Allahumma amin, ya Rabbi. Haray ko ɗun ɗon mi marnoo ko mi ɓeydita ɗun. Haray on jaaraama. Merci vraiment, merci vraiment, frère Ilo. Mi weltanike on moƴƴa, yo Alla winndan on baraaji ko arɗon ɗoo kon, yo Alla hisin on e baŋŋeeji ɗin fow, ka sala e ka ɓanndu. Ya Rabbal Alamin. Yo Alla udditu arsike on moƴƴa, yo Alla accu on ɗoo ko waawa waɗude kon ko tawata hino nafude yimɓe leydi ndin. Kala kon ko tawata ooñinay maa faljinay, yo Alla woopin en e muuɗum. Kala kon ko wallata, ɓurta en naɓude yeeso, yo Alla newnan en ɗun ɗoo, o ɓurta en jonnude doole. Surtout ka senngo gomɗinal meɗen. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray vraiment mi weltanike on moƴƴa. Haray ɗen meɗen tori on kañum kadi tuma heɓuɗon feere o, heɓuɗon adresse on, addee mo ɗoo. Événement ji ɗi mi anndinta ɓe ƴettuɓe en ɗoo jooni ko Frère Ilo et la diaspora. Hiɗen yewtude hannde ɗoo fii ko ko eɓɓaa kon CNRD ko eɓɓunoo waɗugol OAC wonɗo e arde ɗoo. Argol waɗa hingiri giigiwi o tooma boriwi e innde CNRD. Haray non ɗen nodditi jamaa on e alkamsa e juma on, yo ɓe aru taw mobilisation on, en jonno e ɓe adresse on, si en heɓii autorisation on ka préfecture. Asewe on kan, ɗun ɗon on nayo yimɓe de lanndito. Si innaama alkamsa e juma haray ko faayi golle. E alati on ko gibi e 17 heures ɓe nodditi jamaa on. Adresse on, o waɗay mo ɗoo, o waawi mo non répétude si ɗon jogii mo ɗon. Kon to woni e waɗude, jamaa on mobilise o e asewe on, kala ka ɓe woniri ɓe ara ɓe nootoo nden ñande. Kono anndintinen, en waɗay alkamsa, en waɗay juma, en waɗay asewe. Mo on tigi ko hetti, ko hettike ɗiɗo tati non, ko ɗon ɓuri moƴƴude. Sonti hettotaako ɗiɗo tati, o gera o hetto o moyen ɗiɗiije ɗen. Juma on e asewe on, maa ɗun alkamsa e asewe on. Kono o moyen do asewe on, on tigi ko yo hetto. Haray ko ɗun ɗoo woni. Ko Argenteuil, ko Argenteuil waɗata. Ko 17 rue Jean-Pierre Timbo. Ok. 17 rue Jean-Pierre Timbo. Foy mun en affiche. Si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi. Haray vraiment, merci beaucoup. Merci vraiment, haray on jaaraama moƴƴa non ɗoo, haray 15 000 personnes ndaari o live ɗoo, haray on jaaraama, on weltanaama. Donc, haray en yii ɗoo ko Frère Ilo et la diaspora wondunoɗen e muuɗum ɗoo. E yii ɗoo yewtere nde ɓe waɗi ɗon ɗoo, on fof o weltanaama, 15 000 personnes. Yimɓe ino waɗani ɗiɗi ko moni e wolde ɗoo, ko ɓe nano tola wolay tun woni ɗo ndaarde koye chiffre o won koyɗa. 15 000 personnes ndaari o live ɗo. Mi waɗanay on kañum kadi fof, mi publiay ɗo capture ji ɗin, on fof yi'anon hoore muɗum. Minute ji ɗin no ɗi woni e ƴawrude non. Nombre de personnes on anndon ɗon onon tigi. Si ko nombre de vues ji ɗin ɗon innugol ngol tun ndaaruɓe ɓen, e si ko nombre de personnes wonnooɓe ɓen Allah e fof o yiyay ɗon. Parce que minute ji ɗin no ɗi woni e ɓeydorde non, fof meɗen waɗde kadi capture d'écran on. O yiyay minute on kun ka dow. So ndaaroyi ka angle on ley ɗum on, o yiyay minute ji ɗin no winndii ɗon. Ndaaron senngo ley ɗo, o yiyay nombre de personnes wonɓe e ndaarde ɓen e nombre de partage on. Haray mi weltanike on fota fota non, fota fota non. Anndon non, goɗɗum no arde. Sikkuɓe ɓen non wondema Monsieur Alpha Condé naadira e rébellion senngo Foore, annditee rébellion naatiino taw Foore dans les années 2000, depuis 2000. O rébellion feƴƴaano Kissidougou. Goɗɗo feetayaaka tawata inna e ƴettira e rébellion muɗum gibi intérieur. Go'o. Ɗimmel muɗum, e Alpha Condé, tawi yeggitu duuɓi 11 mo laami ari Lagine. Mo taaki Lagine ɓuri ko Mamadi taaki ɗo Lagine kon. Mamadi annditen ko 2017 ɗo, 2018 o hooti Lagine. O yehiino en 2011, 2012. Kono argol makko jooɗo Lagine on, ko gibi 2017, 2018 o ari. Donc o taaka taw Lagine moƴƴa. Goɗɗo inay ɗo jooni non sooriiɓe hino ton kadi taakuɓe Lagine. Oui, c'est vrai. Kono anndi ton Alpha hino mari relation ji dans le monde entier. Sous-région on ɗon kañum kadi mo taaki mo moƴƴa. O fuɗɗinoke cippiro hari menen men heɓaaka. 40 ans de lutte, hara ko o waɗi kon ka présidence tawaaka. Sen hawtindiri duuɓi 11 makko on e 40 ans de lutte on, 51 ans Alpha Condé hino waɗde combat. Indépendance Lagine on ko 66 ans. Ƴettee 51 ans, jooni 54 ans jooni. Gibi haray se wattii ɗi duuɓi tati ɗo. Gibi ɓe ari ɓe ciwlii mo ka laamu. Sen ittii gibi o ari, gibi o fuɗɗii cippiro makko ngon haa hewti hannde ɗo. 54 ans, goɗɗo ino waɗde cippiro. O 54 ans ɗo, ittaa ɗum ɗo e nder o 61 ans, 66 ans. Ko duuɓi jelu? Duuɓi 12 woni Alpha woni ko waɗaali ko wiyetee cippiro. Oo ɗoo, himo anndi moƴƴa Lagine, mo anndi moƴƴa Afrik, mo anndi moƴƴa monde on. So yii kañum kadi, kono de mi alaa naatde e détail ji goo, parce que si mi wowlii ɗi, mi comprometay jooni piiwoy goo no ton eɓɓaa koy. Fellitee, sérénité on alaa. Ko wonɗo yiide ɗoo fof hiɓe tooña, innira ko Foore. Ko parce que himo anndi kanko e wonɓe Foore ɓen ɓe galdi. Himo anndi ɗum, himo felliti. Ko ɓe waɗu non haala wii fii innugol wondema RPG no faalaa waɗde goɗɗum, ko kamɓe tigi eɓɓi waɗugol goɗɗum ka leydi. Kala ko yi'uɗon waɗi hannde ɗoo ni ka leydi ndin, ko CNRD. Mi wowla ɗum ɗo e français. Et l'opinion sache que ces accusations portées contre le RPG Arc-en-Ciel, contre son leader, le président Alpha Condé, ce sont des accusations mensongères. Un coup d'État ne peut être financé à coût de 150 000 dollars. Ça, c'est impossible. Si tel était possible, on aurait vécu des coups d'État en longueur de journée. Pas en longueur d'année, en longueur de journée, on aurait fait et défait des présidents. Ceux qui savent très bien ce que ça coûte un coup d'État en termes d'efforts humains, en termes de sacrifices, mais aussi en termes d'investissement, c'est énorme. Donc, qu'on ne rabâche pas les oreilles, qu'on ne nous prenne pas pour des niais, qu'on ne nous infantilise pas de cette façon-là. Si le CNRD a une crainte contre monsieur Alpha Condé, mais qu'il l'avoue, qu'il dise clairement qu'un septuagénaire qui est quelque part en train de se reposer est en train de le faire peur. Reconnaissez que lui, il vous fait peur. N'est-ce pas vous qui aviez dit que ma main ne tremblera pas, que je ne faillirai pas? C'est pas vous qui avez dit ça? Et dire que Alpha Condé, malgré son âge, malgré tout ce que vous lui avez fait subir, il est celui-là qui est en train de troubler votre sommeil. Alors, si vous avez l'intention de troubler le pays, informez l'opinion, informez les Guinéens. Mais ne mettez pas ça sur le compte d'un parti politique. Ne mettez pas ça sur le compte de monsieur Alpha Condé. Il est en train de se reposer. Il sait qu'il est le président de la Guinée, il n'a pas démissionné. Donc, faites ce que vous avez à faire et laissez-le tranquille. Et c'est le lieu justement de saluer la bravoure, le courage et la sérénité des membres, des responsables du RPG. Imaginez si de telles accusations graves étaient portées contre un parti, n'importe lequel. C'est sûr que ces responsables allaient aujourd'hui prendre la poudre d'escampette. Certains auraient pris la clé des champs. Ils ne l'ont pas fait. Au contraire, d'ailleurs, ils sont sereins. Ils ont dit qu'ils ne sont pas du tout concernés. Parce qu'ils savent que c'est un mensonge. Ils savent que c'est un délire. Le CNRD n'est en train de montrer que son manque de sérénité avec tout le dispositif militaire que vous avez. Comment pouvez-vous avoir peur d'une attaque imaginaire ? Vous avez arrêté cette personne qu'on accuse d'avoir été le cerveau ou bien l'argentier de ce supposé coup d'État. Si vous avez déjà arrêté cette personne-là, que vous supposez être l'un des maillons forts de ce coup d'État, pourquoi avoir peur ? Pourquoi envoyer un contingent à la frontière ? D'expérience, la Guinée a connu une incursion rebelle au début des années 2000. C'était encore à partir de cette région forestière, même s'il y a eu le flanc de la Basse-Guinée, Forécariah, Madina Oula, ça c'est dans Kindia. Mais comment s'était soldée cette incursion, cette tentative d'incursion ? Elle n'a pas fait long feu. Une personne pourvue de conscience, lucide, qui connaît l'histoire, comment cette personne se permettrait de prendre le risque de faire encore une incursion dans les mêmes endroits ? C'est de la folie purement et simplement. C'est d'ailleurs une insulte à l'intelligence de ceux qui sont en train d'entendre ce genre d'ineptie. Vous savez très bien qu'il y a des remous au sein de la Grande Muette. Ça, vous le savez. Avouez-le. Mais dites aussi les raisons de ces remous. Dites pourquoi vous n'êtes pas serein au sein de l'armée. Ce qui s'est passé le 26 septembre, c'était quoi ? Le 26 septembre dernier, ce qui s'est passé à Kaloum, vous allez dire que ça aussi, c'était Alpha Condé qui était derrière ? Toute cette panique, ce vent de panique ce jour-là, quand il y a eu des éléments qui sont venus tirer sur vous, vous allez dire que ça aussi, c'était une incursion rebelle ? En réalité, vous savez très bien que ces arrestations arbitraires au sein de l'armée, cette injustice, l'arrestation et après le décès, disons, l'élimination de Sadiba Koulibaly, qui était un agent très adulé au sein de l'armée, vous savez que cela n'augure pas de bon lendemain. Vous savez que cela ne va pas rester impuni. Vous savez cela, mais vous voulez faire porter au RPG et à son leader vos fautes, vos incohérences et vos erreurs. Vous avez trébuché, vous avez fauté, vous avez merdé. Vous excusez l'expression. Mais c'est vous qui êtes à la base de ce que vous êtes en train. Cette liste d'officiers à éliminer, là aussi, vous allez dire que c'est des gens acquis à Alpha Condé. Vous voulez nous faire croire que ce sont ces éléments-là qui étaient sous sa coupole, que ce sont ces personnes-là avec lesquelles il veut fomenter un coup d'État. Alpha Condé est-il si sénile pour prendre un tel risque ? Dites la vérité. Dites réellement c'est quoi la crise que vous subissez. Dites ce qui est en train de couver actuellement au sein de l'armée. L'officier Célestin, c'est colonel Célestin Bilivogui. Son corps, vous n'êtes même pas fichu rendre le corps à sa famille pour qu'on l'enterre dignement. Tous ces officiers issus de la forêt que vous avez arrêtés, dites en réalité, vous voulez aller militariser la zone forestière. Vous dites qu'en réalité, vous avez peur que les citoyens de la forêt, d'ailleurs, comme tous les autres Guinéens, qui se lèvent contre vous. C'est de ça qu'il s'agit. C'est ça la réalité, c'est ça la vérité. Mais qu'on ne nous fasse pas avaler des choses qui sont des inepties. Ne nous faites pas avaler des incongruités. Ça ne marchera pas. Le Guinéen aujourd'hui se préoccupe sur comment cette transition-là va aller de cette transition qui est en réalité une trahison vers la vraie transition, cette transition civile. Et elle est en route, c'est dans les tuyaux. Et vous allez voir dans les jours à venir ce qui est en train de se tramer. Là, par contre, il n'y a pas d'illusion. Là, par contre, il n'y a pas de spéculation. Là, par contre, c'est du concret. Ce qui s'est passé il y a exactement une année, cette tentative d'évasion au niveau de la prison, ça aussi, vous allez dire que c'est Alpha Condé qui a voulu faire évader des accusés dans ce procès. Vous allez dire que c'est encore Alpha Condé qui a fait ce qui s'est passé au dépôt d'hydrocarbures dans cette nuit du 17 au 18 décembre. En fait, en réalité, dites la vérité. Vous avez perdu le contrôle de la situation. Vous n'êtes plus serein. Vous avez perdu complètement le contrôle. Vous connaissez très bien ce que vous voulez cacher à la population. Et nous, nous sommes là pour justement alerter, pour informer l'opinion qu'après avoir échoué à servir de base pour déstabiliser des pays voisins, vous voulez maintenant déstabiliser ou donner aux Guinéens des choses qui pourront justifier votre présence ou la prolongation de votre présence sur la tête de la Guinée. Ça ne marchera pas. S'il y a instabilité, elle sera imputable à vous, pas à quelqu'un d'autre. C'est vous qui voulez Rendre le pays instable, c'est vous d'ailleurs qui voulez le rendre d'ailleurs, qui voulez créer une crise en tentant ce que vous-même vous avez qualifié d'injuste, cette volonté de se présenter de Dadis. N'est-ce pas ce que vous avez organisé ici, un procès contre? Si maintenant vous-même vous avez des haut-parleurs, vous avez des émissaires qui entrent à l'intérieur pour dire qu'une population supposément a plébiscité Mamadi Doumbouya, c'est simple. Autorisez les manifestations, on verra. Dites alors aux citoyens, eux aussi, de montrer s'ils sont avec vous, s'ils sont contre vous. C'est tout. Si vous êtes vraiment sûr de votre popularité, c'est simple. Nous vous lançons le défi. Autorisez les manifestations sur la voie publique. Simple. Ne militarisez pas, ne bastonnez pas, ne réprimez pas, ne matez pas. Laissez les citoyens s'exprimer. Là, vous allez voir, vous saurez le véritable message qu'ont les citoyens guinéens pour vous. Si vous êtes tellement fort, si vous êtes sûr de la mobilisation que vous avez, si vous êtes sûr de votre popularité, si vous êtes sûr des réalisations que vous avez faites, si vous êtes sûr que vous êtes l'homme de la situation, alors autorisez les manifestations sur les places publiques. Et on verra. On verra la déferlante que les gens feront. C'est une utopie de penser mettre à l'écart des représentants de plus de 95% des populations, même pas de l'électorat, des populations guinéennes. Vous voulez les mettre à l'écart et penser gérer la situation, c'est faux. C'est un mensonge, c'est un leurre, c'est une utopie, c'est un rêve purement un cauchemar. Voilà, c'est ce que j'avais à dire. Merci à ces 16 000 personnes qui ont suivi ce live-là. Je vais regarder le dernier décompte, combien de personnes étaient en live. Je suis en train de parler de 16 000, on est à 17 300 personnes. C'est sans appel, c'est du jamais vu, c'est un record historique. Un live à 17 300 personnes, et ça, ce n'est que le dernier décompte. Et je sais que parfois, quand je balance, je bascule en français, certaines décident tout simplement de sortir du live parce qu'ils ne comprennent pas. Et ça, c'est le dernier décompte. 17 300 personnes ont suivi ce live. 17 300, merci à vous. 17 300, reconnaissance à vous. 17 300, c'est le montant, c'est le nombre plutôt qu'il nous faut pour tout simplement montrer à ce CNRD qu'ils ne sont pas du tout les bienvenus. Bon début de semaine à vous et encore une fois, merci.